Tov zuqc yie mienh mbuo yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laaix zorqv yietv deix fin-saeng taux siang-hnyangx oc laaix. Mbuo nyei, mbuo mienh nyei siang-hnyangx aqv oc. Mv norm leiz-baaix aqv. Jiex nyei, bieqc nyei loh. Yie daaih ndau wuov nyei mv duqv ndau wuov zinh mangc nor haiz kungx ei Meiv-Guoqv nyei liqc hnangv nor, loc piatv fai jangx mv nangc duqv mbuo mienh nyei liqc. Baengh orn jiex siang-hnyangx bun mbuo yietc zungv gunv zaih deix mi'aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo aengx juangc jienv mangc siec diuh wangc siangx nyei ndiouh liuz yiem naaiv deix caamx mbuo bieqc taux orqc, gong-bou oc, gong-bou nyei ndiouh da'feix diuh ndiouh liuz yiem jiex daaih wuov ga'kaeqv yiem jiex daaih i norm leiz-baaix yie mv duqv bieqc daaih weic zuqc wuov ndongx nqox nyei heh caux dapc ndongx laah, ndongx nqox nyei heh laah, meih ndongx heh fai? Ndongx nqox nyei muoc caux dapc nqox nyei heh naaic yie haiz zoux duqv hnangv naaiv yie jienv naaic maiv doic bieqc daaih hoc bun ga'kaeqv caux fin-saeng ganh i dauh bieqc daaih hnangv haaix nor. Ov laah, meih haiz ndongx nyei lorqc, meih haiz ndongx, meih heh meih yaac haiz dapc nyei, meih yaac haiz ndongx heh nyei, ninh haiz longx hnangv haaix lorqc. Meih la'guaih gorngv hnangv lorqc, yie hiuv duqv gorngv meih benx yietc dauh dongh ndau wuov haiz ndongx ndau wuov die nyei muoc longx nyei, yaac ndongx ndau wuov dapc die nyei heh longx nyei, mingh ziex norm ziex norm dorngx longx haaix lorqc laah. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv meih duqv bieqc ndau wuov cai-doix wuic fin-saeng njaaux gorngv meih fingv nzengc aqv. Njaaux gorngv gengh koi longx nyei. Laah gorngv deix maah, meih mv duqv daaih meih mingh haaix ndau, meih gorngv deix mbuox mbuo maah. Hnangv naaiv se mienh muoz lengc jeiv nyei orqc, i norm leiz-baaix se maaih gong orqc, maaih camv nyungc nyei gong liuz, da'yietv norm leiz-baaix se maaih fu'jueiv nyei wuic orqc, fu'jueiv nyei wuic liuz duqv koi fu'jueiv wuic ziex norm luov jiu-baang liuz aengx da'nyeic norm leiz-baaix se aengx maaih wuov jiu-baang fungx fu'jueiv mingh caux jienv ndiqv sai tiux nyei jauv orqc, ndiqv hitv mbeu orqc, mborqv hitv mbeu lo haaix orqc, maaih ziex nyungc nyei gong nor liuz leiz naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv mbenc ziangx nyei orqc, duqv mbenc ziangx nyungc-nyungc se laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, ga'kaeqv. Ninh buatc meih gong camv nyei, yie mbuo ganh i dauh daaih haiz ndoqc aqv lorqc, meih naaic gaax fin-saeng ndoqc fai maah, ninh fin-saeng nzamc meih. Yie caux ninh yiem jienv, ninh mv nzamc yie, ninh nzamc meih ziex nzunc ziex nzunc nyei, meih naaic fin-saeng. Daaih naaic heuc nyutc zeiv oc, mv zeiz piong, mv zeiz hlan, mv zeiz daamv oc, nyutc zeiv. Ga'naaiv meih mv yiem naaiv liuz yie mbuo gengh lorngx lorngx dorngx dorngx nyei, mienh waac yaac lorz mv duqv. Liuz yie mbuo i dauh yaac mv nangc maaih dorngx ndau wuov gorngv jatv ndongc haaix. Ga'kaeqv caux yie, yie mbuo i dauh naaic gorngv waac gauh ziangh zien deix nor, mienh muoz mv nangc orn-lorqc mv bei lorqc, mv maaih meih yiem jienv naaiv mienh muoz gengh mv nangc orn-lorqc ndongc haaix. Naaiv mienh muoz fih hnangv nyei oc, aengx nzuonx daaih buangh doic ih hnoi yiem naaiv Esie Bung Taiv Deic oc, Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv se yiem naaiv 2 hlaax saeng-yietv oc, 2025 lungh ndorm zanc 10 norm ziangh hoc oc, 10 norm 12 buon. Yiem Meiv Guoqv nor ih hitv oc, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc 7 norm 12 buon oc, ziangh hoc mv doix jaax, mv baac mbuo se duqv bieqc daaih daaih buangh doic yiem naaiv oc, Iu-Mienh dienx taaih aengx juangc jienv hoqc jienv oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv mingh liuz, lengc jeiv nyei yiem naaiv norm leiz-baaix oc, se mbuo aengx duqv mangc taux wuov ndongx die nyei muoc aengx caux daapc die nyei heh oc. Naaiv se benx mbuo nyei m'jangc dorn. Mv zuqc norm, mv deix i jiex norm leiz-baaix naaiv se mangc taux m'jangc dorn nyei gong-bou gauh camv oc, gauh kaeqv. Aeqv, cingx nyei laah, ndau wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix mv baac fin-saeng gorngv duqv longx haic lorqc. Naaiv ih hnoi se bieqc taux ndau wuov haaix gorngv die nyei gong-bou nor, benx die gong-bou za'gengh maaih ziex nyungc. Benx die mienh naaiv gengh horpc zuqc mangc lorqc. Mbuo benx die mienh mbuo benx bieiv baeng gorngv yiem mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo zuqc hiuv taux mbuo nyei gong-bou gong-buonc. Mv zeiz nyungc-nyungc guangc ndutv bun m'sieqv dorn ndaam nzengc. Norm baav laah, norm baav ndau wuov Hmuangv doic oc, za'gengh hnangv nor, buatc m'sieqv dorn za'gengh ndaam duqv kouv gorx. Die nyei gong-bou m'sieqv dorn yaac ndaam nzengc. Buatc m'sieqv dorn ndaam nzengc, ga'nyiec gong, ga'nyiec gong m'sieqv dorn ndaam nzengc, haiz korv-lienh gorx lorqc. Meih naaic aqv, meih naaic, meih hiuv lorqc laah, meih naaic gaax maah. Mv zeiz wuov ประสบเกต nor. Haaix laai nyei qiex mv nangc yaauc laah. Zeiz nyei oc, nor se aengx mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv mbuo nyei, mbuo nyei. Haaix laai nyei qiex daaih internet mv nangc. Haiz ngaengc nyei norm ziangh hoc nor mv nangc, buatc gorqv-kaeqv nyei dingh. Internet oc, gorqv-kaeqv yie. Nor gorqv-kaeqv yiem jienv zingh haiv oc, mv duqv yiem biauv fai mv duqv yiem wuov office daaih nor oc, internet mv nangc henv. Hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc. Tov mbuo aengx zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic, mienh muoz doic, dongh mangc lingc jeiv nyei zoux die nyei mienh oc. Saeng-aac daaih haiz fai haah? Saeng-aac haiz nyei fai? Haiz deix oc. Haiz deix, haiz deix, wuov jiex se buatc wuov hmien haiz njang internet nyei jauv, sorngx nyei jauv se henv nor. Mv baac hnangv nor se, hnangv nor se, yie tiuv, yie tiuv benx nyei ganh nyei mi'aqv, yie tiuv benx nyei ganh internet mi'aqv. Yie mv nongc ndau wuov. Ok, nor aengx gauh njang deix oc. Hnangv nor, gorqv-kaeqv ni maaih deix hnyungv jiu tong yiem haaix zoux deix hnyungv gong fai? Laah, yie zaqc yiem Zingh Haiv nyei oc, yiem Zingh Haiv nyei, mv baac dangh nqa'haav aanx nor se nzuonx aqv, nzuonx Zingh Maix oc. Nqa'haav aanx nor se nzuonx Zingh Maix. Nduov wuov, da'naaiv zoux gong liuz nor, zien nor a'hnoi zungv a'hnoi nzuonx lorqc, mv baac nziex heix a'hnoi mbuo maaih dienx taaih nyei gong nor nziex heix nzuonx mingh ndongc jauv ndongc jung nyei, horngc zaangc zaangc nyei nor, nyienh sieqv dorn gorngv heuc yie ba'laqc huaang haic, mv nungx niouv cie, niouv cie ba'laqc siepv haic nor, ninh ga'nziex niouv cie siepv nor, ninh heuc lorz norm kaeqv dorngx yie naaiv Zingh Haiv bueix muonz liuz nor, weic zuqc ih ndorm mbuo yaac aengx cuotv dienx taaih nyei nor, daaih zoux baac dienx taaih nor se nzuonx lorqc laah. Zoux baac dienx taaih nor se, nor se baengh orn nyei oc. Tin-Hungh goux beu dorh jienv maaih maanc niouv cie aengx nzuonx taux dorngh oc. Nor mienh muoz mbuo yiem mbuo nyei dorngx ni hnamv daaih yiem Esie Bung ih hnoi benx lungh ndorm zanc oc. Mbuo mingh zoux mbuo nyei gong-bou, laaix yiem Taiv deic mv deix nor gauh camv nor ih hnoi ninh mbuo oix zuqc mingh waac Janx oc, hnangv naaiv nor oix zuqc mingh vote, vote Janx, waac Janx ginv, ginv Janx, hnangv naaiv nor zoux zungx yiem yietc norm saengv yietc norm saengv hnangv naaiv nor yiem Taiv deic nyei dongh 18 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx wuov deix nor ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo oix zuqc yiem biauv oc, hnangv naaiv ninh mbuo mingh zoux gong ninh mbuo yiem biauv mingh zoux, mingh vote wuov deix Janx lo haaix hnangv naaiv nor. Liuz mbuo yiem Janx-Zei deic-bung ni zoux deix hnyouv gong-bou oc, hnamv daaih ziex hnyangx nor mbuo daaih mv zoux gauh camv nor mbuo daaih yiem biauv oc, yiem biauv buangh hmuangv doic jiu tong, juangc jienv hoqc bieqc siang-hnyangx, juangc jienv oc, nyanc orv daix dungz oc. Yiem Janx-Zei deic-bung nor ninh mbuo ziex hnyangx nor gengh daix dungz camv nyei oc, hnangv ba'hnyangx ok mbuo mingh gau oc, mingh gau mv nangc gengh dorng mv baac se buatc dorh mienh muoz ninh mbuo gengh daix yungz dungz camv nyei, yaac daix dungz camv nyei, yaac duqv nyanc mienh nyei dungz, mienh nyei jai camv nyei, kuv haic, fin-saeng jangx taux nyei haah. Mv dungx gorngv, gorngv taux naaiv yie haiz ngorc gau haic, haiz jangx haic. Mbuo mienh nyei jai, mbuo mienh nyei dungz gengh maiv mueiz haic. Nzuonx Meiv Guoqv daaih haiz mv oix nyanc Janx nyei ndo wuov jai fai dungz fai orv, weic zuqc mv hnangv mbuo yiem mbuo ganh yungz daaih nyei saeng-kuv gengh gauh maiv mueiz. Yaac aengx yietc nyungc nor, ninh mbuo Janx-Zei mienh naaic, ninh mbuo zouv lai-hnaangx cing, ninh mbuo wuonh yaac wuonh duqv longx, wuonh duqv mau, ninh mbuo ziqv yaac ziqv duqv longx. Ninh mbuo nyei lai-hnaangx nor gengh ndo wuov bienh jienv nzorng nzorng ndo naaic, ninh mbuo gengh haih zouv lorqc, gengh haih zouv. Yaac ninh mbuo yaac maiv nangc zorpc lai orqc, ninh mbuo mv baac ninh mbuo zouv se mv nangc nunc, lai ganh lai nyei, orv ganh orv nyei. Naaiv heuc daaih naaiv ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo norm baav biauv se maaih dieh, norm baav biauv ninh mbuo daaih mv longc dieh. Hietv jienv ndau ga'ndiev taan jienv daaih zueiz jienv yietc guinh ndo wuov, mbuo heuc haaix nor laaix? Yietc zopv yietc zopv, yietc mbomz yietc mbomz, yietc mbomz yietc mbomz nyei, zueiz jienv yietc zopv nyei. Aengx juangv nyei, nyanc yiem jienv ndau nzauc hlen, gengh se haiz norm qangx naaic haiz longx ga'laaix, zueiz jienv ndau nzauc hlen la'haiz. Zuqc gorngv haaix dauh yaac, haaix dauh yaac oix yiem nitv daaih nzauc nyei, weic zuqc mv deix diuc hnoi juangv. Nyanc baac liuz naaiv aengx cuotv ninh baengh daaih nzauc mingh huing jienv, doz zaah daaih bun yie meih hopv zaanv, yie hopv zaanv, yie hopv zaanv, yie hopv zaanv gorngv waac mingh. Wuov laanh norm mbuox naaic, jiex daaih siec hienx hnyangx yie mv yiem Taiv deic jiex hnyangx, yie kungx yiem Janx-Zei deic-bung jiex hnyangx. Ih hnyangx naaiv se mv duqv mingh, se yiem naaiv Taiv deic jiex hnyangx. Naaiv se mv duqv jiex hnyangx ni mingh saau zoux gong ndau Janx-Lomc. Naaiv se duqv gorngv deix duqv oc, mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung nor gengh jangx taux meih mbuo oc, jangx taux meih mbuo camv oc. Oc, jiex daaih ih hnyangx mbuo duqv juangc jienv koi mienh lunx wuic oc. Ih hnyangx se mv duqv mingh hnangv nor nor. Haiz fienx lengc jeiv nyei yiem wuov jiex baqv bung ging juangv hoz ga'kaaih, buatc yiem jiex Spa wuov zungv buatc maaih wuov snow fai sorng ndortv oc. Juangc ging juangv gorngv. Yie naaic dauh baav, dauh baav nor za'gengh juangv gauh lorqc, juangv gauh ndengc jiex nyei yiem ndau wuov Naa Ndorh fai Janx-Zei, ndau wuov Janx-Zei mienh muoz wuov, wuonh cie wuonh saeng nyei biauv wuov. Yie ndengc jiex hnyangx naaic, kuv jangx jiez gorn naaic yie mingh yiem naaic jiex hnyangx, 4 hnyangx nyei dorngx, 5 hnyangx mingh yiem ninh norm dorngx. Caux yie naaic juangv gauh gengh se geh jienv ndau wuov cie ndortc oc, cie ndortc wuov. Mingh naaiv da'gengh ndau wuov maaih ndau sorngx mbuonv naaic mborqv hmien haiz nziuv nziuv nyei. Hnangv la'kuqv oc. Wuonh cie wuonh saeng aac, se gorngv muangx jienv naaiv jangx haic meih oc, jangx haic meih, jangx haic meih dungx dorn lorqc, meih dungx dorn ziqv nzengc lorqc. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm dorngx, yiem norm norm guoqv, yiem norm naaiv lungh ndiev dongh mbuo maaih qangx, naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo duqv bieqc daaih oc, juangc jienv buangh doic naaiv Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv fai nqa'haav mbuo aengx bieqc daaih mangc se laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic, juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Hnangv nor mbuo oix hnangv nor hoqc hiuv taux mbuo hnangv nor zaangv mbuo nyei hmuangv doic, hnangv nor ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv yiem Tin-Hungh, wuonv yiem mbuo hmuangv doic, mv bun mbuo hmuangv doic caeqv nzaanx. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev oc, hmuangv doic nyei jauv dongh zinh ndaangc 20 hnyangx fai dongh jiex daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo haiz gorngv taux bun nqoi doic guangc doic nyei jauv naaic gengh zoqc nyei oc. 10 doix nziex maaih i buo doix. Mv baac ih jaax hnoi, o, gengh 10 doix fin-saeng ninh mbuo duqv zaah taux ih jaax hnoi nor hnangv nor, ninh mbuo nyei zaah daaih nyei jauv hnangv haaix nor? O, laaix aac, gengh haiz maiv lamh hnamv ndongc haaix lo ih jaax hnoi 10 doix nor daaih biei doix lorz biaa doix naaic daaih maaih aqv. Yiem Meiv Guoqv 10 doix nor daaih biei doix lorz biaa doix naaic daaih maaih aqv. Zungv maaih yietc buonc, yietc buonc nor oc, hnangv naaic nor. Naaiv za'gengh gengh benx haiz hnangv jangx gorngv, benx hnangv jangx gorngv Tin-Hungh nzorng haic nyei jauv oc, dongh i hmuangv dorng jaax liuz aengx guangc liuz aengx mingh longc ganh dauh. Mv zeiz gorngv, naaiv se mv zeiz gorngv pou-tong nyei hnangv, liemh jienv mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih naaiv deix jauv cuotv daaih camv haic. Hnangv nor nor, lengc jeiv nyei mbuo hnangv nor haih zaangv wuonv mbuo hmuangv doic, mbuo oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix liuz mbuo hnangv nor hoqc hiuv taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zoux die nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh oc, mbuo hnangv nor haih ndaam mbuo nyei gong-bou liuz mbuo hnangv nor haih bun Tin-Hungh tengx jienv mbuo weic mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic bun Tin-Hungh haih duqv zipv njang-laangc oc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbuo ih muonz fai ih ndorm mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc liuz aeqv, bun fin-saeng aengx borqv jienv oc, lengc jeiv nyei yiem naaiv norm leiz-baaix se mbuo buatc taux gorngv zoux die nyei gong-bou oc. Hnangv naaiv nor wuov ndongc die nyei muoz caux jienv dapc die nyei heh naaic maaih deix haaix nyungc gong-bou dongh mbuo oix zuqc liuc leiz, dongh mbuo oix zuqc zoux, dongh mbuo oix zuqc ndaam oc. Hnangv naaiv nor, ga'kaeqv bun ga'kaeqv daux gaux dorh mbuo oc, ih ndorm jiez gorn. Duqv nyei oc laah, duqv nyei. Lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei hnamv haic nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih Ziouv, meih ganh dorh jienv yie mbuo nyei maengc jiex daaih yietc hnyangx. Yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yaac dongh meih ganh dorh jienv yie mbuo dienx taaih nyei gong jiex daaih aengx yietc hnyangx. Yie mbuo haiz mienh duqv hiuv duqv muangx haiz yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei dongh ndo wuov hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv za'gengh longc jienv haic yiem yie mbuo nyei hmuangv doic nyei gorn-ndoqv. Ziouv aac, yie mbuo hmuangv doic se gorngv maiv maaih gorn-ndoqv wuonv, za'gengh hnangv laai gorngv nor, yie mbuo nyei hmuangv doic fai cai-doix za'gengh haih leih nqoi nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, za'gengh benx nzauh haic nyei sic, za'gengh benx haiz gamh nziex haic nyei sic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, maaih naaiv dienx taaih yaac maaih naaiv norm gong gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv maaih siec diuh ndiouh za'gengh haih caengx yie mbuo hmuangv doic wuonv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv dorh naaiv deix waac haih mingh taux yie mbuo mienh muoz yietc zungv lengc jeiv nyei jiu-baang mienh muoz haih duqv muangx duqv haiz yaac haih duqv zaangc zangv jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic wuonv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, mv bun Saadaan daaih mborqv, mv bun Saadaan daaih zoux waaic zoux mbaaix yie mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx. Yaac tov mv deix waac za'gengh benx mv deix meih Ging-Sou nyei waac haih benx lai-hnaangx fai benx qaqv benx nyim cuotv yiem yie mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc dauh dauh oc. Mv gorngv benx jangc dorn, sieqv dorn, fu'jueiv dauh dauh, ong-gux dauh dauh zungv haih maaih gauh ganh nyei buonv-gong goux longx wuonv longx bun yie mbuo hmuangv doic haih wangc siangx nyei henv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yaac tov daux gaux weic da'faanh fin-saeng, dongh ninh duqv mbenc daaih nyei waac, mbenc daaih nyei njaaux, ih muonz cuotv naaiv caux ih ndorm cuotv naaiv, yaac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv benx yietc norm domh nyim, dongh haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv, haih cuotv biangh cuotv biouv caux yie mbuo hmuangv doic wuonv mingh wuov ndaangc oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih, duqv juix norm ziouc bun meih Ziouv tengx dorh yie mbuo. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Bun ziangh hoc fin-saeng oc laaix. Longc hnyouv haic aengx duqv ih muonz Meiv-Guoqv nyei ziangh hoc duqv lai aengx caux jienv bieqc daaih juangc jienv aengv, juangc jienv taan cuotv njaaux nyei waac bun taux mbuo. Zeiz nyei, ih jaax hnoi yiem lungh ndiev mienh muoz mbuo zorqv daaih hnamv mangc. Se gorngv hmuangv doic mv wuonv liuz nor, mbuo nyei gorn-ndoqv yiem ceix nyungc-nyungc naaic ninh daaih maiv wuonv mi'aqv. Janx ninh mbuo duqv zaah yiem norm-norm deic-bung. Haaix norm deic-bung maaih hmuangv doic nyei cien wuonv faaux, maaih hmuangv doic nyei gorn-ndoqv wuonv faaux, wuov norm dorngx ninh mbuo zoux nyei banh zeic gauh cuotv luonh. Ninh mbuo njiec nyei qaqv gauh mingh duqv go, ninh mbuo zaangv nyei gong, zoux nyei gong naaic gauh maaih lamh longc. Hnangv nor mbuo buatc za'gengh longc jienv haic bun taux lengc jeiv nyei mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv haaix nor haih liepc mbuo nyei jaa, liepc mbuo nyei hmuangv doic daaih doix Ging-Sou nyei yietc nyeic dongh Tin-Hungh duqv mbenc bun mbuo. Mbuo duqv juangc jienv mangc taux naaiv siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Daauh diuh mbuo mangc dorng da'nyeic da'faam diuh. Da'feix diuh mbuo mangc taux gong-bou nyei jauv jiex daaih wuov mbuo yietc i norm hlaax nyei dorngx mbuo duqv cou-cou nor mangc. Liuz yietc i norm leiz-baaix nyei dorngx mbuo duqv mangc taux nqox nyei gong-bou, zuqc ndongx nqox nyei muoc, daapc nqox nyei heh, hnangv haaix nor ndongx nqox nyei muoc, haaix nor daapc nqox nyei heh. Mbuo mangc taux nyei Ging-Sou mbuo zungv haiz Ging-Sou nyei waac hniev gau bun mbuo, lengc jeiv nyei bun taux zoux nqox nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mbuo nyei buonc gong bun taux mbuo nyei auv. Maaih deix zungv mv haih zoux mv duqv, weic zuqc Ging-Sou nyei waac jienv yaac hniev nyei. Mbuo baamh mienh maaih deix mbuo nyei qaqv zungv mv taux naaic zoux mv taux. Mv baac se mbuo mv haih zoux nyungc-nyungc nzoih, mv haih zoux nyungc-nyungc dunh yunh. Dongh mbuo haih zoux nyei buonc mbuo daaih horpc zuqc zoux nyei, mbuo mv haih bungx ndortv wuov nyungc. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv zeiz oix mangc gaax mbuo zoux nyungc-nyungc dunh yunh nzoih nzengc fai. Mv baac Tin-Hungh oix mangc gaax dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc, mbuo nyei gong-bouc, mbuo nyei gong-bou, mbuo nyei gong-mengh wuov mbuo duqv ei jienv naaic ziepc zuoqv nyei zoux fai mv zoux. Liuz mbuo oix daaih mangc taux mbuo dorng jaa daaih. Se gorngv mbuo dorng jaa daaih mbuo mv maaih fu'jueiv nor, se daaih ndongx ndau wuov nqox nyei muoc bun m'jangc dorn wuov deix, ndongx nqox nyei muoc bun auv, ndongx ndau wuov nyei laangh fai weiv nyei muoc bun ong-daa maa-diev mbuo hnangv. Mv baac se gorngv mbuo yietv dorng jaa daaih liuz mbuo maaih fu'jueiv, mbuo yietv maaih fu'jueiv nor, die nyei muoc yietc zaqc daaih zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv mi'aqv. Mv norm muoc naaiv mbuo mv oix ndongx nor, mv dungx benx die, mv dungx dorh fu'jueiv cuotv seix yiem mv norm baamh gen. Mv joux waac naaiv yie gorngv jiex nyei, liuz aeqv, yie aengx caux jienv mbuo juangc jienv aengx gorngv nzunc. Se gorngv haaix dauh m'jangc dorn dorng jaa nyei mienh maiv laengz ndongx die nyei muoc, maiv laengz daapc die nyei heh nor, maiv dungx dorh fu'jueiv cuotv seix yiem mv norm baamh gen. Mv joux waac naaiv hniev nyei, yie hiuv duqv nyei. Benx die naaic hungh hec gauh lorqc, maiv aqc yietc deix. Haaix dauh m'jangc dorn dorng jaa daaih, mbuo mv gec, mbuo mv simv nor, ninh daaih haih benx die siepv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo nyei buonv-sin daaih hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo nyei nziaamv-saqv daaih hnangv nor. Benx die nyei mienh, mbuo nyei gong-bou, da'faanh yietv maaih dauh fu'jueiv cuotv seix yiem norm baamh gen liuz aeqv, die nyei muoc daaih zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv mi'aqv, daaih ndongx jienv aqv. Oix yaac benx mbuo nyei muoc ndongx jienv aqv. Maiv oix yaac daaih benx mbuo nyei muoc weic zuqc mbuo duqv dorh yietc dauh fu'jueiv cuotv seix yiem norm baamh gen. Die nyei muoc se maaih deix ndo wuov nyei maaih laanh baav mienh oix ndongx gau, mv baac zungv mv duqv. Maaih deix mienh dorng jaa daaih oix benx gau die, hnamv gau fu'jueiv, oix duqv fu'jueiv, oix longc fu'jueiv. Hnangv haaix nor zoux yaac maiv haih ndo wuov, mbuo nyei m'sieqv dorn maiv haih maaih gu'nguaaz faaux sin. Mingh lorz, maaih deix mingh lorz ndie-sai, o, ndortv nyaanh camv. Ndortv nyaanh camv mingh lorz ndie-sai daav ziex nyungc ziex nyungc za'eix nyei weic oix bun mbuo haih maaih buonc benx die. Maaih deix oix benx gau mv baac maiv haih, noic mv duqv benx. Haih benx auv nyei buonv-sin, haih benx ndo wuov auv nyei buonv-sin maaih baengc fai gu'nguaaz jaux gu'nguaaz mbuoqc maaih haaix nyungc baengc fai, zoux bun ndo wuov mbuo mv haih maaih buonc duqv benx die. Maaih deix mbuo nyei m'sieqv dorn haih maaih sin nyei, mv baac mbuo ganh nyei nziaamv-saqv puix mv zuqc, puix mv horpc. Hnamv gau oix benx die, yaac maiv haih noic mv duqv benx. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih yiemc baav mienh hnangv nor. Mv deix mienh naaiv maaih camv nyei oc. Yiem norm, yiem mbuo lungh ndiev naaic maaih nyei, maaih ziex cin ziex ziux nyei m'jangc dorn dorng jaa daaih maiv haih duqv benx die. Tov zuiz. Maaih deix duqv benx die mv baac maiv ndongc haaix yaac maiv oix ndongx die nyei muoc. Duqv benx ndo wuov nyei duqv mengh dauh mi'aqv, mv baac mv norm muoc naaiv maiv oix ndongx. Maaih deix duqv daaih benx jienv die mv baac mv oix ndongx mbuo nyei mv norm muoc. Nqemh mv norm muoc ndo wuov nyei aqc haic bun mbuo, la'nyauv haic. Weic zuqc mbuo nyei m'nqorngv naaiv sung nyei, mbuo oix mbuo nyei m'nqorngv sung nyei, mv oix haaix nyungc zaaux jienv mbuo, ndo wuov nyei fong nyei. Zorqv norm muoc daaih zaaux jienv mbuo naaic, hniev m'nqorngv mi'aqv. Zoux bun m'nqorngv ndo wuov mv sung mi'aqv. Haiz ndo wuov mingh haaix yaac oix zuqc tiux seix yaac mbuo nyei muoc haih ndortv, oix zuqc ndo wuov nyei zaangv muoc ndoqv njiec muoc yaac haih ndortv. Ninh la'nyauv mbuo mbienc nyei jauv, jiex mingh jiex daaih nyei jauv, maaih mienh ndo wuov nyei maiv kangv ndongx die norm muoc. Maaih norm baav muoc mbuo daaih ndongx jienv se haiz heng nyei. Norm baav muoc heng nyei. Norm baav muoc naaic hniev gau. Yiem deix mbuo longc haaix nyungc zoux daaih? Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Heng nyei muoc se mbuo benx die daaih la'nyauv nyei jauv-louc mv nangc ndongc haaix camv nor maah. Mv nangc maaih gong-bou ndongc haaix camv, mv nangc maaih la'nyauv nyei jauv ndongc haaix camv. Fu'jueiv nziex maaih yietc dauh hnangv, mv maaih camv dauh. Liuz nor mbuo nyei die nyei muoc naaic haiz heng nyei, weic zuqc maaih yietc dauh fu'jueiv hnangv. Maaih yietc dauh fu'jueiv mv baac yietc dauh fu'jueiv naaic hungh heic nyei dorh. Ninh mv nangc la'nyauv, ninh mv nangc maaih baengc. Ninh muangx waac nyei nor, zoux bun die nyei muoc haiz heng nyei, kuh ndongx nyei. Ndo wuov, maiv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv ndongc haaix. Mv baac dauh baav die yietv ndongx jienv die nyei muoc hniev gau. Fu'jueiv cuotv seix daaih, maaih deix buonv-sin waaic fangx, maaih deix sin zaangc waaic fangx, maaih deix m'nqorngv waaic fangx, maaih deix hngongx, maaih deix gorngv waac mv junh, maaih deix normh ndung, maaih deix m'zing mbuov, maaih deix buonv-sin zoux gong mv doix-diuc, mv hnangv ganh dauh fu'jueiv. Cuotv seix daaih maaih nyungc baav mv nzoih fai nyungc baav aqc bun mbuo benx die benx maa goux fai dorh hniev mi'aqv. Zoux bun die nyei muoc hniev mi'aqv. Mbuo haih buangh zuqc hnangv nor. Maaih deix zuqc siouc kouv weic fu'jueiv. Maaih deix mv gaengh dorng jaa, dorng jaa daaih mv gaengh maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc i hmuangv, meih yaac sung, yie yaac sung nyei, mingh haaix domh nzoih nanv jienv buoz faaux faaux njiec njiec, oix mingh aeqv mingh, oix yiem aeqv yiem, mingh ndau wuov cuotv jauv mingh go ndongc haaix nziaauc yaac mv benx haaix nyungc, mbuo mbenc ga'naaiv dorh ga'naaiv yaac i hmuangv nyei ga'naaiv sung nyei. Yietv maaih fu'jueiv daaih haaix nor, mingh haaix yaac mv sung aqv. Fu'jueiv yietc zei maaih camv ndiux nzoih nzengc, nyiex nyei nyiex, hlopv nyei hlopv, ken nyei ken. Maaih deix fu'jueiv maaih baengc daaih, zoux bun mbuo ndau wuov nyei bueix yaac mv njormh. Fu'jueiv mv ziangh horngh mingh cuotv sic daaih, zoux bun mbuo yaac m'nqorngv mun. Maaih deix, yie maaih dauh wuov, yie mbuo yiem naaiv se mv maaih mienh, mienh yiem go nyei mv yiem fatv, yiem yie mbuo ga'hlen nyei biauv-hlen naaiv kungx Janx. Yiem ndau wuov, ih zanc yie mbuo buatc jienv yie naaiv yiem nyei mbiaauc bung maaih buonc Janx-Jieqv, zaaix bung Janx-Baeqc, nqa'haav nqaang biauv-nqaang Janx-Baeqc longc Janx-Khmer fai yiem wuov Campuchia daaih. Liuz aeqv, yiem ziqc jauv Janx-Baeqc hnangv naaic. Ndau wuov nyei, yie caux yie nyei ndau wuov ga'hlen duqv luonx zuonv nyei Janx-Jieqv doic, ninh caux ninh gorngv taux fu'jueiv nyei jauv. Ninh gorngv mbuox yie, da'faanh ninh mv zuqc ndau wuov dorh nyaanh mingh bungx ninh nyei fu'jueiv cuotv loh. Liuz ninh funx gorngv, se jiex duqv mingh aqv, jiex duqv mingh aqv, benx die nyei gong se jiex duqv mingh aqv. Weic zuqc Janx-Jieqv mv fingx naaiv ninh mbuo mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo lorqc, mv baac gauh camv bieqc loh, zoux sic waaic zuqc wuonx loh zuqc zorqv la'haaix naaic mingh ndau wuov dorngc sic hniev dorngc sic ndo naaic gauh camv benx Janx-Jieqv wuov fingx. Hnangv nor ninh cingx daaih hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuox yie, da'faanh yie mv zuqc dorh nyaanh mingh bungx yie nyei fu'jueiv cuotv loh, hnangv naaic yie nyei gong cingx daaih jiex duqv mingh aqv. Nor ninh gorngv nyei waac za'gengh zien nyei, za'gengh zeiz nyei. Maaih dauh baav die benx die daaih gengh maiv zeiz hungh hec. Wuov dauh fu'jueiv nyauv, wuov dauh fu'jueiv nyauv, wuov dauh cuotv sic mingh bieqc loh, wuov dauh cuotv sic mingh zoux wuov nyungc, wuov dauh cuotv sic zoux wuov nyungc bun mbuo lungh muonz bueix mv njormh. Maaih deix naaic mv haih njormh zuov, zuov fu'jueiv mangc gaax haaix zanc nzuonx. Se gorngv ndau wuov ndaamv muonz buatc ninh mbuo mv taux nor, hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv ziangh horngh mi'aqv, hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh buangh zuqc sic mi'aqv, fai hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux jienv doic mingh hopv diuv zoux ziex nyungc nyei mv benx aqv, zoux bun mbuo ziangh muonz nyei mv haih njormh, zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo kouv. Dauh baav die ndongx jiex die nyei muoc daaih gengh mv zeiz hungh hec. Mv maaih ziangh hoc sung nyei, yietv maaih daaih naaic, gengh maaih deix oix zuqc weic fu'jueiv kouv gau. Weic fu'jueiv oix zuqc mingh zoux gong, mbuo ganh i hmuangv nor mv zuqc zouv lai-hnaangx camv. Zouv deix daaih gaux mbuo i hmuangv nyanc yietc duqv, mv baac maaih fu'jueiv wuov dauh yaac oix nyanc hnangv nor, wuov dauh yaac oix nyanc hnangv nor. Naaic gong camv bun mbuo, maaih ziex dauh benx die nyei mienh ninh mbuo gengh haiz aqc duqv zipv mv deix gong-bou. Maaih deix die weic fu'jueiv buangh zuqc ziex nyungc, maaih deix siangx oix zuqc ndortv maengc nyei. Yie naaiv gorngv taux mbuo mienh hnangv, gorngv taux Janx nor gengh maiv lamh dorngx gorngv aqv. Janx maaih deix fu'jueiv buatc die maa, buatc die mingh zoux gong, weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo zoux gong longx, lengc jeiv nyei zoux gong bun hungh jaa zoux gong longx fai zoux saeng-eix nyei gong, mbuo maaih zinh maaih nyaanh bieqc camv. Daaih liuz aeqv, mbuo zorqv mbuo nyei zinh nyaanh mingh an jienv wuov nyaanh lamz. Maaih deix nor ninh mbuo maaiz ziangx ndau wuov mienh maengc, beu sengh mienh maengc nyaanh. Se gorngv die butv baengc fai ndortv maengc nor, die yietv ndortv maengc mingh aeqv, beu sengh mienh maengc nyaanh naaic mbu'ziex baeqv cin fai mbu'ziex ziux, maaih ziangx deix beu mienh maengc nyaanh. Maaih deix fu'jueiv zuov mv duqv domh mienh daic, zuov mv duqv domh mienh gox daic oix longc domh mienh nyei zinh nyaanh. Cingv mbuo nyei doic mingh daix mbuo nyei die. mingh daix mbuo nyei maa. Se gorngv maa yiem jienv nor, die daic, die nyei nyaanh naaic bun maa mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo oix duqv domh mienh nyei nyaanh nor, liemh die daix, liemh maa daix, liuz aeqv, mbuo duqv domh mienh nyei nyaanh, i bung nyaanh mbuo duqv nzengc aqv. Maaih deix die oix zuqc ndortv maengc weic fu'jueiv, weic dorh dauh baav fu'jueiv cuotv seix yiem norm baamh gen daic. Mbuo nyei fu'jueiv mauv mbuo nyei mienh maengc nyaanh daaih lorz doic tingv mienh daaih daix mbuo. Hnangv nor benx die nyei gong yaac mv zeiz hungh hec bun dauh dauh die. Mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv norm nziex mbuo mv haiz taux mv deix sic benx cuotv bun mbuo Iu-Mienh, fai nziex haih benx cuotv bun dauh baav mbuo mv hiuv. Mv baac Janx maaih ziex dauh die zuqc ndortv maengc weic ganh nyei fu'jueiv. Yie yietc dauh zoux gong taux hungh jaa, dongh wuov mbuo mienh maaih deix buangh zuqc sic daaih wuonx jienv loh nor, yie yaac oix zuqc mingh caux ninh mbuo gorngv sic nyei muoz loh, maaih deix bieqc taux wuov ndiev loh mingh caux ninh mbuo caengx sic nyei mienh jiu tong. Maaih deix mingh caux wuov ninh mbuo paaiv sic jien Janx jiu tong. Maaih deix ninh mbuo yietv benx cuotv sic hniev daaih nor, ninh mbuo heuc daaih lorz. Dongh wuov ninh mbuo gorngv waac mv mbiaangc, gorngv Janx waac mv mbiaangc, mv hiuv duqv leiz wuov deix, hungh jaa Janx heuc daaih, yie zuqc tengx faan waac bun ninh mbuo, oix zuqc tengx porv mengh jauv-louc bun ninh mbuo. Maaih deix ndaamv muonz bienx seix nyei benx cuotv yaac maaih. Maaih deix mbuo mienh nyei fu'jueiv, mv gorngv yiem haaix norm dorngx, wuov gorngv cou-cou nor, fu'jueiv nitv zuqc diuv, nitv zuqc in daaih, oix longc zinh nyaanh mingh gan die maa tov. Die maa mv bun, weic zuqc bun dorh mingh zoux haaix nyungc? Dorh mingh maaiz diuv, maaiz in buov, maaiz in hopv. Mv deix naaic maiv lamh longc. Domh mienh diex maac buatc mv horpc liuz mv bun. Mv bun hnangv haaix nor? Mv bun maaih deix nzuonx daaih luv die luv maa. Maaih deix nzuonx daaih zorqv nzuqc zaeng jienv ong-gux fai die maa nyei jangx-ndiev. Meih zorqv nyaanh bun yie, mv zorqv bun yie, yie zorqv meih nyei maengc. Maaih ziex dauh domh mienh nyiemv jienv njunh, nyiemv jienv sin zinx nzengc. Maaih deix ong-gux nyiemv jienv sin zinx nzengc, tov ganh nyei guaav fun, tov mbuo nyei fu'jueiv mv dungx daix die, mv dungx daix ong. Naaiv mv zeiz Janx, naaiv mbuo mienh. Hnangv nor, cingx daaih dongh yie, mienh muoz, dongh yie njaaux yie taan nyei jauv naaiv mv zeiz la'guaih gorngv. Maaih ziex kang ndau wuov jauv-louc yie zungv maiv haih gorngv nqaengc bun mbuo duqv hiuv. Hnangv nor, yie taan nyei, yie gorngv nyei se benx zaah daaih, hiuv daaih, maaih daaih nyei sic, maaih daaih nyei jauv-louc, cingx daaih taan cuotv bun mbuo duqv hiuv hnangv. Benx die nyei mienh yaac mv zeiz hungh hec. Yiem naaiv gorx-kaeqv yaac benx die, laai yaac benx die. Gorx-kaeqv se maaih dauh dorn, laai se maaih dauh dorn maaih dauh sieqv. Yie mbuo i hmuangv maaih i muoz dorn buo muoz sieqv. O, gengh maiv hungh hec yietc deix. Gengh ndongx die nyei muoc, gengh haiz ziex nzunc muoc hlo muoc hniev gau, haiz zuqc tov Tin-Hungh tengx hnangv. Maaih ziex nzunc aqv, ih zanc se fu'jueiv hlo nzengc aqv, se fong aqv. Fu'jueiv hlo dorng jaa deix daaih dorng jaa nzengc, mv dorng jaa deix se daaih maaih ninh mbuo nyei buonc liuc leiz se laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac maaih deix zungv mv zeiz hungh hec. Se gorngv mbuo zaah jienv mingh, mangc jienv mingh benx die nyei mienh, zuqc kouv, zuqc doh naanc, zuqc diev, zuqc nyiemv, zuqc ndortv maengc weic fu'jueiv, mv zeiz zoqc, gengh maaih camv haic. Ih dorh mbuo daaih cou-cou nor mangc deix taux die nyei gong-bou. Yiem zanc naaiv fangx naaiv, zien-zien die nyei gong-bou nor zungv maaih camv gau oc, mienh muoz. Yie dorh mbuo daaih cou-cou nor mangc deix qorng zeiv hnangv. Ging-Sou maaih waac ndau wuov nyei waac-paaiv, waac-juiz, ndau wuov caux donv, waac-donv bun taux die yiem ziex norm dorngx. Yie dorh mbuo daaih cou-cou nor, mangc taux biaa yiemc die nyei gong-bou. Biaa yiemc gong-bou. Da'yietv se zorng-mbenc. Die nyei gong-bou maaih yietc norm gong-bou oix zuqc zorng-mbenc bun fu'jueiv, zorng-mbenc bun hmuangv doic. Se naaiv aa deix dangh mbuo daaih juangc jienv mangc mv deix Ging-Sou yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc. Jiex mingh die maaih norm gong-bou oix zuqc ziux goux. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'6 caux da'7. Da'faam norm gong-bou die benx zaangv baengh orn nyei mienh yiem wuov norm hmuangv doic. Singx Nzung 34 zaang 14 yiemc benx dengv nyei Ging-Sou gorngv taux mv deix gong-bou. Jiex mingh da'feix norm muoc die oix zuqc ndongx fai benx die nyei hniev nyei gong-bou se zoux ei laengz nyei waac. Da'nyeic Bide da'3 zaang da'9 yiemc. Da'hmz yiemc gong-bou fai da'hmz norm muoc die oix zuqc ndongx fai ndau wuov jauv-louc dongh die oix zuqc liuc leiz se oix zuqc hinc ziepc zuoqv nyei hnyouv, hinc ziepc zuoqv nyei maengc. Mbuo haih buatc yiem ziex norm dorngx, Lugaa 16 zaang da'10 yiemc, Cong-Mengh Waac 11 zaang 20 caux 21. Mbuo mangc deix qorng zeiv, yie oix dorh mbuo daaih mangc taux mv deix biaa yiemc gong-bou. Zien-zien maaih gauh camv naaic oc, weic mbuo ziangh hoc, mbuo nyei, mbuo buangh nyei yietc nzunc nyei ziangh hoc se gorngv ba'laqc ndaauv cung nor, mienh muoz yaac kouv, mienh muoz yaac ndau wuov maaih deix ziangh hoc nor mbuo gorngv nangh nangv nor, nzunc baav se nangv deix, nzunc baav ninh mv baac daaih ndaauv deix nyei. Yie zien-zien yie mv oix gorngv ba'laqc ndaauv, gorngv ba'laqc ndaauv daaih nor ndau wuov nyei, mbuo kouv daaih mbuo yaac mv haih zipv duqv ndongc haaix camv. Dorh mbuo daaih mangc da'yietv norm gong-bou se die oix zuqc zorng-mbenc, zorng-mbenc bun mbuo nyei fu'jueiv hmuangv doic. Benx die nyei mienh, mv deix gong naaiv daaih benx mbuo oix zuqc zoux aqv. Se gorngv mbuo mv zoux ei Ging-Sou gorngv nyei waac, mbuo ziouc dorngc Ging-Sou mi'aqv. Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux longx ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv nyei goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Gorngv duqv hniev haic mv yiemc Ging-Sou bun mbuo, die oix zuqc goux longx ganh nyei fu'jueiv. Die nyei gong-bou gengh yietv dorh dauh dorn dorh dauh sieqv cuotv seix yiem mv norm baamh gen daaih. Dorn fai sieqv yietv cuotv seix norm baamh gen daaih, mbuo nyei buonc oix zuqc goux longx ninh mbuo. Hnangv haaix nor goux? Goux bun ninh mbuo nyei buonv-sin duqv longx, goux longx ninh mbuo nyei buonv-sin, goux longx ninh mbuo nyei hnyouv, goux longx ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun sin zaangc maaih wangc siangx, hnyouv maaih baengh orn, hnyouv hnamv duqv cing, hnamv duqv horpc. Gorngv taux hnyouv baengh orn naaiv, mbuo mv haih bun baengh orn ninh mbuo zanc-zanc lorqc. Mv baac goux longx ninh mbuo nyei hnyouv se leiz se mv dungx zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv waaic, mv dungx zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv weic mbuo benx die nyei mienh. Goux longx ninh mbuo lingh wuonh, tengx bun ninh mbuo lingh wuonh maaih wangc siangx. Daan norm dorngx naaiv zungv maaih camv nyei zuqc porv mengh. Die hnangv haaix nor maaih buonc tengx fu'jueiv nyei buonv-sin wangc siangx? Oix zuqc tengx fu'jueiv ging hnyouv bieqc hnyouv taux da'yietv nyanc hopv nyei jauv. Die oix zuqc tengx fu'jueiv haih bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv, haaix nyungc tengx duqv ninh mbuo nyei buonv-sin. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc buatc die zoux nyungc zeiv. Die buov in mbiaatc nyei fai? Die hopv diuv nyei fai? Die buov in nyei fai? Die ndouv zinh nyei fai? Die ndau wuov zoux haaix nyungc waaic nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz fai caux mienh zoux daaih nyei jauv bun fu'jueiv buatc, bun ninh mbuo zuotc nyei fai? Weic zuqc fu'jueiv haih duqv buonv-sin wangc siangx naaic, die oix zuqc maaih buonc tengx jienv njaaux, tengx ninh mbuo simv baengc, simv nyanc nyei jauv, simv hopv nyei jauv, simv mbuo buov nyei jauv. Mv deix naaiv die oix zuqc maaih buonc njaaux mbuo nyei dorn, njaaux mbuo nyei sieqv, tengx bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux nyanc nyei, hopv nyei, tomv nyei, mangc nyei, muangx nyei, Ninh mv deix naaiv yietc zungv benx maaih buonc die nyei gong. Se gorngv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mv duqv die maaih buonc liuc leiz ninh mbuo buonv-sin nyei jauv, wangc siangx nyei jauv, diex hnoi hlo daaih ninh mbuo haih mv maaih yietc nyeic, haih mv maaih yietc nyeic. Hnangv naaic fu'jueiv nyei buonv-sin maaih baengc, die yaac oix zuqc hiuv maaih buonc tengx jienv liuc leiz dorh ninh mbuo mingh, njaaux ninh mbuo simv baengc. Liuz taux mv haih simv nyei ziangh hoc, taux hnyangx-dong wuonh baengc, haah baengc jiex nyungc naaiv, butv baengc daaih, die mv zeiz guangc jienv bun maa goux, mv zeiz guangc jienv bun auv ganh liuc leiz hnangv. Mbuo oix zuqc maaih buonc liuc leiz mbuo nyei buonc gong weic bun ninh mbuo maaih buonv-sin wangc siangx, buonv-sin ndau wuov haih yiem duqv jiex. Jiex mingh tengx bun ninh mbuo nyei hnyouv henv, tengx bun ninh mbuo mv ndortv hnyouv. Die gorngv nyei waac maiv dungx zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv. Die zoux nyei sic mv dungx zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv. Die maaih buonc ceix fu'jueiv nyei lingh wuonh. Mbuo hnangv nor ceix fu'jueiv nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo lingh wuonh wangc siangx, ninh mbuo oix zuqc buatc die. Oix zuqc buatc die maaih nyungc zeiv yiem lingh wuonh nyei gong. Buatc die maaih nyungc zeiv dorh lingh wuonh nyei gong yiem hmuangv doic gu'nyuoz, dorh lingh wuonh nyei nyanc hopv daaih bun fu'jueiv, bun ninh mbuo duqv maaih buonc buatc, duqv zipv yiem die. Hnangv naaic, die cingx daaih haih maaih buonc goux longx fu'jueiv nyei sin, hnyouv caux lingh wuonh haih wangc siangx daaih. Jiex mingh die oix zuqc zorng-mbenc bun fu'jueiv, oix zuqc zorng-mbenc bun fu'jueiv nyei jauv dorngx yiem. Ninh mbuo yiem nyei dorngx, mbuo zuqc mbenc bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei lui-houx yietc nyungc ih jaax hnoi gengh aqc nyei, aqc nyei. Yiem deix mbuo yiem nyei dorngx dauh, se gorngv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, yiem ganh norm dorngx dongh wuov mv nangc zuqc baamh gen nyei jauv baeng ninh mbuo, mv nangc zuqc dongh wuov janx-fu'jueiv, ganh dauh fu'jueiv zorng-zuqv nyei jauv daaih mbuo mv horpc hnyouv bun ninh mbuo zuotc nyungc zeiv wuov. Se gorngv mbuo yiem zuqc deix dorngx nor se mv nangc aqc. Mv baac yiem zuqc Meiv Guoqv nor aqc gau. Meiv Guoqv nyei fu'jueiv naaic zuotc ndau wuov Janx camv gau, zuqv lui hlo, zuqv houx hlo gau, ndau wuov nyei houx norngc, ndau wuov ndaauv gau, ndau wuov nyei zuqv daaih naaic mv zeiz mbuo nyei, mv zeiz puix mbuo nyei sin. Maaih deix naaic ba'laqc zietc gau yaac zuqv, maaih deix ba'laqc hlo gau yaac zuqv, zuqv jienv wuov ndiev gu'kuotv lamh deix piatv yaac zuqv. Deix eix zoux daaih ndau wuov nyei oix bun mienh mangc nyei jauv-louc wuov. Mv deix naaiv maaih deix mbuo Giduc mienh zungv mv haih hatc mbuo nyei fu'jueiv mv njiec, bun ninh mbuo zorng-zuqv daaih nyei jauv gengh mv benx mangc yietc deix, zorng-zuqv daaih mv zuangv yietc deix sienx Yesu nyei mienh maaih mv deix. Naaiv benx die nyei gong-bou. Die oix zuqc zorng-mbenc bun fu'jueiv maaih dorngx yiem, lui-houx zuqv horpc, liuz aeqv, nyanc hopv nyei jauv nyanc duqv horpc, aengx caux jienv ninh mbuo kauv hoqc nyei jauv. Die oix zuqc guaax hnyouv fu'jueiv mingh horqc dorngh. Fu'jueiv kauv hoqc nyei jauv naaiv, die oix zuqc maaih buonc tengx jienv zorng-mbenc bun. Jiex mingh da'nyeic norm gong-bou ziux goux. Die oix zuqc ziux goux ganh nyei fu'jueiv. Die oix zuqc ziux goux ganh nyei hmuangv doic. Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'6 caux da'7 yiemc mbuox mbuo gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic. Se gorngv die hnamv fu'jueiv, die ziouc maiv a'hneiv waaic sic benx cuotv bun ganh nyei fu'jueiv. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc diev duqv nyungc-nyungc, zanc-zanc sienx, zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx, yaac zanc-zanc maaih noic. Die nyei gong mv zeiz hungh hec. Die oix zuqc tengx fu'jueiv simv waaic sic. Ih jaax hnoi waaic sic gengh camv haic. Waaic nyei sic fu'jueiv mingh gan a'nziaauc doic, mingh caux doic, mingh caux doic yietc nzunc yietc hnoi fai yietc ndaam-aanx hnangv. Dongh die njaaux daaih ziex hnyangx longx haic nyei wuov, bun fu'jueiv mingh gan mv benx nyei a'nziaauc doic yietc norm ziangh hoc fai yietc aanx hnangv, zorqv mbuo fu'jueiv zoux waaic mi'aqv. Zoux waaic mi'aqv. Mbuo ziex hnyangx nyei njaaux, fu'jueiv mingh caux mv benx nyei a'nziaauc doic nziaauc hitv nziaauc aanx hnangv, za'naaic tiuv ninh mbuo nyei hnyouv dorh ninh mbuo zoux waaic mi'aqv. Hnangv nor, Die oix zuqc maaih buonc njaaux fu'jueiv simv waaic sic. Yietc nyungc simv waaic sic se simv maiv benx nyei a'nziaauc doic. Ninh mbuo ganh ninh mbuo mv hiuv lorqc. Fu'jueiv ganh naaic ninh mbuo mv haih samx. Da'faanh ndau wuov haaix dauh mv mborqv ninh mbuo, mv hemx ninh mbuo, caux ninh mbuo zoux longx benx doic, ninh mbuo daaih funx gorngv naaic benx ninh mbuo nyei a'nziaauc doic mi'aqv. Ninh mbuo mv gaengh haih zieqv duqv gorngv longx nyei a'nziaauc doic caux maiv longx nyei a'nziaauc doic. Ninh mbuo faix nyei ziangh hoc ninh mbuo samx mv gaengh cuotv naaic, ninh mbuo mv gaengh buatc naaic, ninh mbuo mv haih maaih daaih beiv, ninh mbuo mv haih samx ndo. Hnangv naaic, die maaih buonc oix zuqc tengx fu'jueiv simv waaic sic. Die oix zuqc maaih noic. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, die oix zuqc maaih noic diev nyungc-nyungc. Mbuo mv gaengh benx die nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv taux maaih noic nyei jauv, mbuo mv hiuv lorqc. Kungx haiz mienh gorngv hnangv mbuo mv hiuv lorqc. Zuov taux mbuo ganh benx jienv die liuz nor, mbuo ndongc haaix oix zuqc longc noic weic mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv la'nyauv, fu'jueiv mv muangx waac, fu'jueiv caux mbuo nzaeng nzuih. Faix nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo la'nyauv hnangv. La'nyauv nyei ziangh hoc kuonx mbuo nyei hnyouv ganh nyungc. Yietv taux hlo daaih, ninh mbuo yiem naaiv 10 lengh hnyangx gu'nguaaic maengx, yiem 12 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei fu'jueiv haih caux domh mienh nzaeng nzuih. Mbuo gorngv nyei jauv ninh mbuo oix zipv yaac zipv, mv zipv ninh mbuo yaac mv zipv. Gorngv duqv ndongc haaix longx, njaaux duqv ndongc haaix longx, mv doix ninh mbuo nyei hnyouv liuz, ninh mbuo caux mbuo nzaeng aqv, caux mbuo doix-dekc aqv. Maaih ziex nzunc mbuo gengh oix zuqc maaih noic. Mv maaih noic nor, ndau wuov nyei dongh wuov nzaeng nzuih henv nyei mienh, nzaeng nzuih henv nyei fu'jueiv caux mbuo naaic haih maaih siec. Meiv Guoqv deic-bung benx yietc norm deic-bung, dongh wuov fu'jueiv maaih ziex dauh Meiv Guoqv nyei Janx domh mienh zuov mv duqv fu'jueiv buangv 18 hnyangx. Daaih mangc jienv gaengh aqv, mangc jienv domh gaengh aqv. Mv hiuv duqv gorngv haaix zanc fu'jueiv buangv 18 hnyangx, buangv 18 hnyangx liuz aeqv, daaih ndau wuov nyei noic mv duqv fu'jueiv cuotv aqv, cuotv mingh ganh yiem aqv, mv caux domh mienh yiem aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung gauh camv hnangv nor. Maaih deix domh mienh zuov mv duqv fu'jueiv buangv 18 hnyangx, oix ninh mbuo ganh cuotv mingh yiem aqv. La'nyauv haic domh mienh, nzaeng nzuih henv haic, mv muangx domh mienh njaaux, mv muangx domh mienh hatc, maiv ei domh mienh dingc daaih mbenc daaih nyei leiz yiem biauv zong nyuoqc. Maaih deix fu'jueiv yaac zuov mv duqv buangv 18 hnyangx, liuz ninh mbuo oix ganh cuotv mingh yiem. Weic zuqc mv gaengh buangv 18 hnyangx nor, Meiv Guoqv nyei leiz se meih mv gaengh benx domh mienh. Maaih ziex nyungc naaic meih ganh mv haih zoux. Maaih deix maaih nyungc baav gong naaic ninh mbuo mv bun meih zoux. Maaih camv nyungc nyei meih mv buangv 18 hnyangx nor meih mv haih zoux. Meih mingh maaiz biauv yaac mv duqv, meih mingh gaav cie maaiz cie yaac mv duqv, maaih camv nyungc nyei meih mv haih zoux. Meih mingh ndau wuov nyei nzou biauv yiem yaac mv duqv, weic zuqc meih mv gaengh benx domh mienh. Hnangv nor, maaih camv nyei fu'jueiv zuov mv duqv ninh mbuo buangv 18 hnyangx liuz aeqv, oix biaux cuotv mv caux domh mienh yiem. Nqemh domh mienh la'nyauv haic, nqemh domh mienh nyei leiz jienv haic, nqemh domh mienh hatc haic ninh mbuo, nqemh ninh mbuo maiv duqv bungx nqoi nyei, oix zoux haaix nyungc yaac zoux, oix dorh doic ndongc haaix camv daaih biauv nyanc orv hopv diuv ceux nziaauc haaix nyungc yaac sueih binc duqv. Maaih jienv domh mienh nor, domh mienh laanh jienv donv jienv mv bun zoux m'deix. Ninh mbuo zanc naaic haiz ninh mbuo mv duqv bungx nqoi, ninh mbuo maiv oix, zuov mv duqv buangv 18 hnyangx, oix cuotv ganh mingh yiem. Haih maaih mingh i bung. Dongh wuov fu'jueiv mv gaengh benx domh mienh nyei ziangh hoc, maaih ziex nzunc ziex nyungc zoux bun mbuo benx die nyei mienh gengh oix zuqc maaih noic. Mv maaih noic nor, hnangv mbuo longc mbuo nyei loz-hnoi deic-bung nyei leiz mborqv fu'jueiv wuov, longc hnaangx dauh hatc maaz hatc fu'jueiv, mborqv fu'jueiv wuov. Mbuo deic-bung domh mienh diex maac maaih deix mborqv fu'jueiv gengh mborqv duqv doqc, mborqv duqv cunv. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung maiv haih zoux duqv. Domh mienh diex maac maiv haih longc biaav-bin ndau wuov zorqv fu'jueiv nyei zuiz fai mborqv njaaux fu'jueiv, maiv haih zoux mv duqv. Die oix zuqc tengx fu'jueiv maaih lamh hnamv dorngc. Ging-Sou gorngv zanc-zanc sienx, zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngc. Die oix zuqc tengx fu'jueiv maaih lamh hnamv dorngc. Maiv zeiz maaih lamh hnamv dorngc yiem ninh mbuo nyei a'nziaauc doic. Maiv zeiz maaih lamh hnamv dorngc yiem ninh mbuo nyei gorngv-waac mienh. Maiv zeiz maaih lamh hnamv dorngc yiem ninh mbuo nyei fin-saeng. Maiv zeiz maaih lamh hnamv dorngc yiem ninh mbuo maaiz duqv điện thoại ndongc haaix jaaix, maaiz duqv cie ndortc ndongc haaix longx, ndongc haaix siepv ndongc haaix siang, fai maaih ndo wuov haaix nyungc cong-mengh banh zeic wuonh zaang, mv zeiz maaih lamh hnamv dorngx yiem naaic. Mv baac die oix zuqc maaih buonc tengx fu'jueiv maaih zien maaih lamh hnamv dorngx yiem Ging-Sou, yiem Tin-Hungh nyei waac, yiem maaih cien caux Ziouv Yesu. Naaiv benx buonc die nyei gong, oix zuqc tengx fu'jueiv liepc maaih lamh hnamv dorngx. Da'faam, die oix zuqc maaih buonc zaangv baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Die gengh oix zuqc maaih buonc zaangv baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Singx Nzung Sou 34 zaang 14 yiemc gorngv, Orqv nyei sic simv nqoi, kungx zoux longx hnangv. Oix zuqc longc hnyouv zimh lorz baengh orn nyei jauv. Die dorng jaa daaih benx jienv nqox liuz aeqv, maaih buonc benx die nyei ziangh hoc, mbuo maaih die nyei gong-bou liuc leiz, maaih nqox nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz. Mbuo oix zuqc benx tengx hmuangv doic simv orqv sic nyei mienh. Orqv nyei sic, waaic nyei sic, die oix zuqc tengx simv. Mbuo haih zaangv baengh orn gu'nyuoz se simv naaiv deix orqv sic. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo haih maaih fih nzaeng fih caengx nyei, ndongc haaix zungv maaih. Mbuo ganh zungv nzunc baav caux mbuo doix-dekc. Aeqv, i hmuangv gu'nyuoz, i hmuangv ganh hnangv mv gaengh maaih fu'jueiv, zungv maaih fih nzaeng fih caengx, camv deix zoqc deix, ndongc haaix zungv maaih deix. Hnangv naaic, zaangv baengh orn yiem ganh nyei maengc, zaangv baengh orn yiem i hmuangv gu'nyuoz, aengx zaangv baengh orn yiem fu'jueiv. Yietv maaih fu'jueiv daaih, maaih deix fu'jueiv ndo wuov nyei ga'qiex beqv, maaih deix fu'jueiv cunv, maaih deix fu'jueiv, dauh baav fu'jueiv naaic mangc die mv faaux mueic fai mangc maa mv faaux mueic. Dauh baav fu'jueiv ninh hnangv nor. Se gorngv die bouc ninh, ninh hnamv die liuz aeqv, nzorng maa. Se gorngv maa bouc ninh, ninh oix hnamv maa aeqv, nzorng die. Zoux bun mv maaih baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Se gorngv maaih i muoz, i muoz ganh zungv haih nzaeng jaax. Mbuo buatc ndo wuov nyei Aa^ndam Haawaa daauh doix mienh, ninh mbuo mv duqv hoqc taux benx die benx maa. Aa^ndam Haawaa maiv haih njaaux ninh mbuo nyei dorn hnangv haaix nor baengh orn nyei yiem, maiv haih. Mbuo buatc Kaa^in caux Aa^mben i muoz maaih sic. Aa^ndam mv gorngv haaix nyungc, Haawaa mv gorngv haaix nyungc. Tin-Hungh ganh mingh donv Kaa^in. Tin-Hungh mingh donv Kaa^in, Kaa^in aac, meih maaih ndo wuov orqv nyei ga'qiex gunv jienv meih. Meih maaih nzaeng-buang nyei hnyouv gunv jienv meih. Meih maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv gunv jienv meih. Meih maiv oix buatc ganh dauh duqv longx nyei jauv gunv jienv meih. Zuiz mbaatv jienv meih nyei gaengh ndaangc aqv. Kaa^in aah, meih oix zuqc gaanv jienv liuc leiz. Aa^ndam Haawaa maiv maaih jaa daaux njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv. Aa^ndam Haawaa maiv duqv liuc leiz die caux maa nyei gong-bou mingh njaaux, mingh donv, mingh hatc ninh nyei dorn-hlo. Tin-Hungh ganh oix zuqc mingh tengx ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei gong bun ninh mbuo. Mbuo yaac mv guaix lorqc, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh hiuv ni, ninh mbuo mv gaengh duqv hoqc jiex ni. Maiv maaih dauh ndo wuov mbuox jiex taux mv deix jauv. Mbuo zuotc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ziex doic nyei daaih, mbuo zuotc ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mbuo mangc Ging-Sou, mbuo doqc zaah taux ninh mbuo jauv-louc maaih camv gau yiem Ging-Sou. Zinh ndaangc mbuo ong-taaix-ngaeqv zoux nyei gong-bou maiv zuqc maiv horpc caux zoux duqv zuqc zoux duqv horpc nyei mbuo zuotc. Dongh mv zuqc mv horpc nyei mbuo dorh daaih ndo wuov longc njaaux mbuo, aengx njaaux ganh dauh, njaaux mbuo nyei zeiv-fun. Hnangv naaic Ging-Sou maaih ziex nyungc longx haic nyei nyungc zeiv njaaux mbuo. Ging-Sou yaac gorngv taux maaih ziex nyungc waaic haic nyei nyungc zeiv dongh mbuo mv dungx zuotc. Hnangv naaic mbuo buatc benx die nyei mienh oix zuqc zaangv baengh orn yiem biauv zong nyuoz. Maiv dungx bun fu'jueiv laanh caux laanh nzaeng jaax, laanh caux laanh benx orqv, laanh caux laanh benx win-wangv. Ih jaax hnoi mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo aengx zimh jienv ndo wuov loz Ging-Sou daaih, maaih ziex norm dorngx, ziex dauh die ziex dauh maa maiv njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex ganh zungv yietc dauh, yietc dauh Ndaawitv Hungh Diex ninh haih gunv duqv ziex baeqv ziex cin nyei ndau wuov baeng maanh. Ninh nyei dorn maaih yietc dauh ninh gunv njiec. Ninh maiv hatc, ninh maiv longc die nyei hatc maaz, ninh maiv longc ndau wuov nyei, maaih ndau wuov nyei zangv baengh orn nyei jauv mingh hatc mingh gunv ninh nyei fu'jueiv, daaux nzuonx bun ninh nyei fu'jueiv maaih dauh dorn nor, zoux hoic ninh kouv gau, nyiemv nyei nyiemv, biaux tin biaux deic nyei. Ni, die oix zuqc zangv baengh orn yiem biauv zong nyuoz. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv maaih ziex dauh longx gau, guai gau, maaih banh zeic henv gau, mv baac bungx ndortv die nyei gong. Bungx ndortv die nyei gong ceuv lunc la'nyauv ziex nyungc ziex nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei douz zong. Se gorngv mbuo mingh zaah mangc waaic nyei die, mv maaih kuv nyungc zeiv nyei die zungv camv gau. Yie mv maaih ziangh hoc dorh mbuo mingh mangc taux deix jauv. Mv baac gorngv taux die nyei buonc gong yietc nyungc zangv baengh orn. Die nyei gong oix zuqc zangv baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Die oix zuqc njaaux fu'jueiv simv nqoi waaic sic. Mbuo maiv haih njaaux fu'jueiv simv nqoi waaic sic se gorngv mbuo ganh zoux jienv waaic sic. Die oix zuqc njaaux fu'jueiv zoux longx, zoux longx nyei sic. Fu'jueiv haih buatc zoux longx nyei sic, oix zuqc hinc yiem die cuotv daaih. Die oix zuqc benx naaic dauh nyungc zeiv bun fu'jueiv buatc. Die ganh oix zuqc zimh lorz baengh orn caux dorh jienv fu'jueiv yangh die nyei zaux-mbiec. Die benx zangv baengh orn nyei mienh yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Die oix zuqc maaih nyungc zeiv dorh jienv fu'jueiv zimh lorz baengh orn, liuz aeqv, bun fu'jueiv caux jienv die gan jienv die nyei zaux-mbiec mingh. Maaih deix ziex dauh die, ndorm zinh nziouv hmuangx la'nyauv gau, maiv zeiz zangv baengh orn nyei mienh, lorz nyungc sic zoux, lorz nyungc sic zoux, ngopv naaiv ngopv wuov, guaix naaiv guaix wuov, caux maa maiv horpc, caux ndo wuov ong-gux maiv horpc, caux nziaauc doic caux muoz-doic cien-ceqv maiv horpc, benx yietc dauh la'nyauv haic nyei mienh. Hnangv naaic mbuo nor haih mingh zangv baengh orn? Maiv haih zangv baengh orn yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Se gorngv die ganh naaic zungv mv zeiz ndo wuov nyei yiem horpc caux hmuangv doic, yiem horpc caux domh mienh diex maac. Maaih deix mbuo benx die nyei mienh maaih win-wangv. Maaih deix benx die nyei mienh caux laangz zong mienh nzaeng jaax, caux laangz zong mienh maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei sic. Hnangv naaic aqv, mbuo maiv haih zangv baengh orn yiem mbuo hmuangv zong gu'nyuoz. Gengh maiv haih. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi, maaih mbu'ziex dauh die za'gengh haih zangv duqv baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz? Maaih mbu'ziex dauh die? Maaih mbu'ziex dauh die hinc zangv baengh orn nyei maengc, hinc zangv baengh orn nyei fiem-fingx yiem hmuangv doic gu'nyuoz? Zangv baengh orn nyei mienh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor bun jaiv sic. Hmuangv doic domh mienh diex maac fu'jueiv ninh mbuo ganh maaih nzaeng jaax nyei ziangh hoc, zoux cuotv sic nyei ziangh hoc, die oix zuqc maaih buonc njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor bun paaiv, hnangv haaix nor bun zorng, hnangv haaix nor bun dunx. M'deix sic hlo nyei mbuo zoux daaih faix nyei faix nyei faix nyei mingh bun ninh nzaanx mingh. Se gorngv die ganh zungv maiv haih zoux naaiv nyungc gong, mbuo haaix nor haih zangv baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz? Maiv haih aqv. Maaih dauh baav die zungv la'nyauv gau, huv gau, waaic gau, ndo wuov nyei maiv maaih nyungc zeiv yietc deix. Ni hnangv nor mbuo zungv mv zeiz ndo wuov ceix baengh orn nyei mienh, mbuo zungv mv zeiz ndo wuov zangv baengh orn nyei mienh aqv. Hnangv naaic, die nyei gong-bou gengh camv, die nyei gong-bou gengh hniev. Mbuo zuqc zoux, mv zoux mbuo dorngc Ging-Sou mi'aqv. Mbuo maiv zoux mbuo gengh dorngc Ging-Sou. Maaih ziex dauh benx jienv die nyei mienh, mbuo nyei muoc mbuo mv laengz ndongx, mbuo nyei heh mbuo horpc zuqc daapc jienv, mbuo mv kangv daapc, mbuo tutv guangc mingh. Maaih deix daapc nduqc maengx heh, maaih deix daapc nduqc jieqv heh. Hnangv nor zoux cuotv la'nyauv nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Da'feix, zoux ei laengz nyei waac. Dauh dauh die nyei gong-bou oix zuqc zoux ei laengz nyei waac. Da'nyeic Bide da'3 zaang da'9 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor, daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov mienh, zuov meih mbuo, maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ziouv yaac oix mbuo dauh dauh ei mbuo laengz nyei waac zoux. Naaiv yaac maaih dorngx njaaux taux benx die nyei mienh. Benx die nyei mienh, mbuo laengz waac. Da'yietv, ndaangc mbuo dorng jaa caux mbuo nyei auv, mbuo zungv laengz waac bun mbuo nyei auv mi'aqv. Laengz waac bun mbuo nyei auv gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo dingc hnyouv caux ninh dorng jaa, mbuo oix caux ninh juangc maengc ziangh, juangc jienv ceix mbuo hnangv doic. Laengz zoux longx bun ninh. Maaih ziex nyungc waac, laengz nyei waac, ndo wuov maiv lamh longc gau nyei waac, mbuo zungv laengz bun mbuo nyei gorngv-waac mienh ndaangc ninh benx mbuo nyei auv. Da'yietv mbuo zungv laengz naaic mi'aqv. Mbuo mv laengz naaic ninh mv longc mbuo lorqc. Pou-tong gauh camv naaic ninh mv longc mbuo. Da'nyeic, mbuo laengz nyei waac hnangv dongh haaix? Da'nyeic, mbuo laengz nyei waac se dongh wuov mbuo gapv huon nyei ziangh hoc. Maaih deix zeiz nyei, yie bieqc hnyouv nyei, maaih deix mbuo dorng jaa daaih mv duqv gapv huon, mv maaih fin-saeng dorh mbuo gapv huon, mbuo mv duqv laengz dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv laengz ngaengc waac, mbuo mv duqv zoux. Maaih deix gengh mv duqv hnangv nor zoux, mv baac maaih deix duqv zoux. Dongh mbuo gapv huon nyei ziangh hoc, mbuo maaih fin-saeng dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, daaih hatc mbuo, daaih donv mbuo. Liuz aeqv, mbuo dorng jienv fin-mienh, dorng jienv fin-saeng, dorng jienv ndo wuov domh mienh diex maac, dorng jienv cien-ceqv, dorng jienv jiu-baang doic, laengz ngaengc waac gorngv mbuo laengz dorng jaa caux wuov dauh m'sieqv dorn mingh taux yietc liuz yietc seix. Aeqv, dongh bieqc cai-doix wuic wuov deix, ndo wuov nyei, meih mbuo jangx duqv nyei, dongh bieqc yietc cai-doix wuic wuov deix, dauh dauh doix-doix mienh, jiex ndaangc mbuo mv duqv zoux, mv baac bieqc cai-doix wuic wuov doix-doix mienh souv jienv yiem mienh camv mbu'ndongx, yiem Tin-Hungh, yiem fin-mienh mbu'ndongx, laengz ngaengc waac gorngv mbuo laengz dorng jaa, mv gunv longx fai ciouv, buangh zuqc ndo wuov waaic fai kouv, buangh zuqc haaix nyungc, mbuo maiv guangc doic, laengz ziepc zuoqv nyei hnamv doic yietc liuz yietc seix taux Tin-Hungh dorh mbuo leih norm baamh gen. Laengz liuz waac njiec jienv mbuox mi'aqv, maaih jienv piux mbuo dorh nzuonx mingh an jienv meih mbuo nyei biauv aqv. Hnangv naaic, dongh zinh ndaangc mv gaengh duqv laengz ngaengc waac wuov deix, bieqc cai-doix wuic wuov deix duqv qangx zoux mi'aqv. Maaih deix duqv zoux liuz aengx duqv qangx zoux nzunc. Aeqv, dongh wuov mv gaengh duqv zoux wuov deix, ndongc haaix mbuo zungv daaih dingc hnyouv hnamv meih mbuo nyei auv liuz aeqv, mbuo cai dorng jaa. Maaih deix mbuo mingh njiec dingc, maaih deix mbuo nyei mienh muoz doic fai domh mienh, zieqv nyei domh mienh diex maac naaic mbuo, meih gengh buangv hnyouv longc yie nyei sieqv fai? Maaih ziex norm dorngx bun mbuo laengz ngaengc waac mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Tin-Hungh mv bungx ndortv. Hnangv nor, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc zoux ei Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh zoux nyei nyungc zeiv, Yesu zoux nyei nyungc zeiv, dongh mbuo horpc zuqc zoux wuov, naaic daaih benx mbuo nyei buonc gong oix zuqc zoux nyei. Hnangv naaic, die oix zuqc zoux ei die laengz nyei ngaengc waac. Da'yietv, ziepc zuoqv hnyouv hnamv maa taux yietc liuz yietc seix. Da'nyeic, die laengz nyei haaix nyungc waac bun hmuangv doic, die oix zuqc ei jienv wuov zoux. Die laengz nyei haaix nyungc waac bun fu'jueiv, laengz liuz oix zuqc ei jienv wuov zoux. Mv dungx laaic gorngv fu'jueiv naaic ninh mbuo mv hiuv. Mbuo gorngv nduov ninh mbuo hnangv. Se gorngv meih dingh mv dungx zoux naaiv nor, yie, aa deix yie maaiz nyungc bun meih, yie laengz bun nyungc meih. Fu'jueiv dingh muangx die nyei waac, nqa'haav mv maaiz bun, nqa'haav mv mbenc bun. Fu'jueiv buatc die benx ga'naaiv gorngv-baeqc mi'aqv. Mbuo laengz bun fu'jueiv hlo fai faix, gorngv mbuo laengz mv duqv, mv dungx laengz. Gorngv mbuo zoux mv duqv, mv dungx laengz. Mbuo laengz nyei oix zuqc faix fim, gengh oix zuqc dingc hnyouv. Meih laengz bun fu'jueiv, mv gunv fu'jueiv hlo fai faix, ninh mbuo nyei normh muangx jienv, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei hnyouv naaic jangx jienv, ninh mbuo maiv la'guaih la'kuqv die laengz nyei waac. Die laengz nyei haaix nyungc waac bun fu'jueiv hlo fai faix, oix zuqc ei jienv wuov mbenc bun. Se gorngv mbuo zoux mv duqv, mv dungx laengz oc. Faix fim mv norm dorngx. Maaih ziex dauh domh mienh laengz waac longx gau bun fu'jueiv, laengz ziex nzunc ziex nzunc nyei mv zoux. Fu'jueiv ndortv hnyouv, fu'jueiv mangc piex domh mienh, fu'jueiv maiv taaih domh mienh aqv. Maaih ziex dauh die laengz waac bun fu'jueiv maiv ei jienv zoux, fu'jueiv daaih naaic mv taaih mi'aqv. Buatc die gorngv nyei waac maiv jaax-zinh, buatc die gorngv nyei waac mv lamh longc, die benx ga'naaiv gorngv-baeqc mi'aqv. Nduov yie ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac mv zoux bun. Die oix zuqc zoux ei laengz nyei ngaengc waac. Da'yietv bun maa, da'nyeic dorh longx goux longx fu'jueiv. Laengz haaix nyungc bun fu'jueiv oix zuqc ei jienv zoux. Die oix zuqc zoux nyungc zeiv taux nyiemc ganh nyei dorngc, maaih tov zuiz caux maaih guangc zuiz. Die oix zuqc maaih buonc, maaih kuv nyungc zeiv. Laengz guangc bun fu'jueiv liuz za'gengh guangc, laengz guangc bun maa liuz za'gengh guangc. Mbuo laengz taux mbuo nyiemc dongh mbuo dorngc nyei dorngx, mv dungx zoux nzuih ngaengc, mv dungx zoux nqorngv ngaengc, mv dungx zoux jaang ngaengc. Horpc zuqc tov zuiz nyei dorngx tov zuiz, horpc zuqc guangc zuiz bun ganh dauh guangc bun, mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Da'hmz nyungc, ga'laaix nyungc, ziepc zuoqv hnyouv. Lugaa 16 zaang 10 yiemc. Haaix dauh yiem faix-fiuv nyei sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux maiv zingx, hlo nyei sic yaac zoux maiv zingx aqv. Die oix zuqc ziepc zuoqv. Die oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv da'yietv bun Tin-Hungh, maiv dungx pienx Tin-Hungh. Die ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, maiv dungx pienx Tin-Hungh. Yietc nyungc die maiv dungx pienx Tin-Hungh se haaix nyungc? Mbuo nyei fongc horc, mbuo nyei ziepc buonc baeqv. Yie hiuv duqv gorngv norm dorngx aqc haic, maaih deix ninh mbuo mv oix yie gorngv joux waac. Die oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Yietc nyungc mbuo haih hinc mbuo buoqc zaangc nyei jauv, yietc nyungc mbuo haih hinc mbuo nyei maengc, yietc nyungc mbuo haih hinc mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv bun ndo wuov Tin-Hungh se mbuo nyei fongc horc, mbuo nyei ziepc buonc baeqv. Mbuo pienx Tin-Hungh yiem ziepc buonc baeqv, mbuo pienx Tin-Hungh yiem fongc horc liuz nor, maiv haih benx ziepc zuoqv nyei mienh. Maiv haih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv norm dorngx hungh hec haih ndorqc, dorh daaih ndorqc mbuo nyei sienx fim, dorh daaih ndorqc mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Haaix dauh mienh maiv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh yiem ziepc buonc baeqv, yiem fongc horc liuz nor, ninh maiv zeiz benx ziepc zuoqv nyei mienh aqv. Yiem seix zaangc ninh haih zoux duqv ziex nyungc, ninh ziepc zuoqv nzengc nyungc-nyungc yiem seix zaangc, mv baac piatv maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yiem fongc horc caux ziepc buonc baeqv liuz, die za'naaic maiv haih hinc ziepc zuoqv nyei hnyouv. Die yaac maiv haih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Die yaac maiv haih maaih ziepc zuoqv nyei maengc aqv. Die oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Da'yietv, die oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bun fu'jueiv caux maa. Da'yietv, die maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Da'nyeic, die oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bun fu'jueiv caux maa. Se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo zoux bun fu'jueiv caux mbuo nyei auv naaic, mbuo haih zoux duqv nyei lorqc. Mv baac se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh liuz, mbuo oix zoux ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo nyei auv naaic aqc mi'aqv. Weic zuqc longc jienv nyei gorn-ndoqv, longc jienv nyei dorngx wuov mbuo zungv zoux mv duqv. Jiex mingh aeqv, ga'nyiec nyei hnangv naaic ninh gauh aqc bun mbuo zoux mi'aqv. Fai mbuo haih ndo wuov ziepc zuoqv hnyouv bun auv, mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun fu'jueiv, mv baac se gorngv mbuo piatv mv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, zoux bun mbuo yaac zoux daaih nyei jauv mv nzoih mi'aqv. Ninh yietc nyeic mv zuqc mi'aqv. Ninh nyei gorn-ndoqv mv wuonv mi'aqv. Die oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv ndo wuov bun ganh nyei fu'jueiv. Da'nyeic wuov, die oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv bun fu'jueiv nyei maa. Tov zuiz, fu'jueiv nyei maa se mbuo nyei auv. Fu'jueiv ninh mangc jienv nyei. Die ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, mv baac die mv ziepc zuoqv hnyouv bun maa. Zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv, mun hnyouv. Maaih ziex dauh die hnangv nor, ziepc zuoqv hnyouv yiem ganh nyungc, mv baac mv ziepc zuoqv hnyouv bun fu'jueiv nyei maa. Yietc nyungc fu'jueiv mun hnyouv camv jiex se die, fu'jueiv buatc die maiv hnamv, caux die maiv korv-lienh, caux die maiv ziepc zuoqv hnyouv bun ninh mbuo nyei maa. Yietc nyungc fu'jueiv mun hnyouv, ndortv hnyouv camv jiex se buatc die maiv ziepc zuoqv hnyouv bun ninh mbuo nyei maa, buatc die maiv hnamv ninh mbuo nyei maa, buatc die maiv korv-lienh ninh mbuo nyei maa. Naaiv yietc nyungc zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv camv jiex, siepv jiex. Da'faam daaih, ziepc zuoqv hnyouv bun ganh nyei fu'jueiv. Jiex mingh die oix zuqc hinc liuc leiz faix-fiuv sic, ndaangc. Die oix zuqc haih, die oix zuqc hinc haih liuc leiz fai fiuv sic ndaangc. Ging-Sou gorngv haaix dauh yiem fai fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic caux zoux duqv zingx. Hnangv naaic fu'jueiv oix buatc die nyungc-nyungc hlo faix yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Oix buatc die haih zoux duqv zingx, buatc die haih maaih buonc liuc leiz fai fiuv nyei sic. Liuz aeqv, die cingx daaih haih maaih buonc liuc leiz hmuangv doic hlo nyei sic. Naaiv benx die nyei gong-bou. Cong-Mengh Sou 11 zaang 20 caux 21 yiemc mbuox mbuo gorngv, hnyouv butv longh butv dangv nyei mienh, Ziouv youx haic. Hnyouv butv longh butv dangv nyei mienh, Ziouv youx haic. Benx die nyei mienh, se gorngv mbuo benx butv longh butv dangv nyei mienh, mv maaih yietc nyeic dorh fu'jueiv nyei mienh, mv maaih yietc nyeic dorh hmuangv doic nyei mienh, mbuo benx maiv nzang maiv nziepv nyei mienh, butv longh butv dangv nyei mienh. Maaih ziex dauh die dorh fu'jueiv cuotv seix yiem norm baamh gen, benx butv longh butv dangv nyei die. Naaiv nyungc mienh Ziouv youx haic. Mv baac zoux duqv horpc nyei mienh bun Ziouv a'hneiv. Maaih zoux duqv longx bun Tin-Hungh nyei mienh Ziouv a'hneiv. Maaih ziex dauh die longx haic nyei die bun fu'jueiv, o, Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo yaac buatc nyei lorqc. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem mbuo laangz zaangc gu'nyuoz maaih ziex dauh die gengh longx gau, maaih kuv nyungc zeiv, siev maengc, siev jeiv, siev m'njormh jaax, ndau wuov nyei siev gong-bou, siev ziex nyungc weic fu'jueiv yaac maaih nyei. Maaih longx nyei die camv gau, yaac maaih butv longh butv dangv nyei die camv gau. Maaih ziex yiemc die, ziex dauh die duqv Tin-Hungh a'hneiv. Maaih ziex yiemc ziex dauh die mbuo buatc Ziouv youx haic, weic zuqc ninh mbuo maiv goux longx Tin-Hungh nyei fuqv. Dauh dauh fu'jueiv Tin-Hungh bun mbuo bieqc mbuo nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo maaih dorn maaih sieqv benx Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo kungx maaih dorn hnangv, mv maaih sieqv, yaac Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo kungx duqv sieqv mv duqv dorn, yaac Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei fu'jueiv juix njiec bun mbuo. Oix zuqc hiuv dingc orqv mienh maiv haih biaux, maiv ndutv zuqc dingc zuiz, mv baac kuv mienh zungv oix duqv njoux. Cong-Mengh Sou 11 zaang 20 caux 21 hnangv nor mbuox mbuo, benx die nyei mienh maiv dungx benx butv longh butv dangv nyei mienh, benx nzang nyei mienh, zoux nzang nyei sic, dorh longx goux longx mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei fuqv. Oix zuqc benx nzang nyei mienh, zoux nzang nyei sic, zoux longx fai ciouv, zungv zuqc Tin-Hungh siemv. Die nyei mienh, mbuo zoux longx yaac zuqc Tin-Hungh siemv, mbuo zoux waaic yaac zuqc Tin-Hungh siemv. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zoux longx, Tin-Hungh oix winh. Tin-Hungh zaah mangc liuz mbuo zoux nyei gong, oix winh zingh nyeic bun mbuo. Se gorngv mbuo bungx ndortv mbuo benx die nyei gong, mbuo mv daan mv duqv zingh nyeic, mbuo haih zuqc Tin-Hungh siemv mbuo. Tov bun mbuo mangc mv deix kuaaiv fangx liuz, mbuo mbenc jienv dingh. Die nyei gong mv zeiz hungh hec. Maaih ziex nzunc benx die nyei mienh za'gengh hnamv fu'jueiv nyei mienh, siev maengc bun fu'jueiv nyei mienh, hnangv dauh die nor, ninh mbuo waac kuaaiv fangx nor. Taux fu'jueiv yiem zuqc hmuangx, yiem zuqc kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv lamh hnamv. Mv baac die haih benx yietc diuh jouh. Die yaac haih benx yietc diuh jouh bun fu'jueiv yiem hmuangx nyei dorngx, yiem kouv nyei dorngx, yiem aqc nyei dorngx, haih maaih lamh hnamv. Die benx yietc diuh jouh bun fu'jueiv jiex, mingh lorz buatc njang, mingh lorz buatc longx nyei dorngx, mingh lorz duqv buatc maaih lamh hnamv nyei dorngx. Naaiv benx die nyei gong. Mbuo benx jouh bun fu'jueiv yangh gan mbuo jiex, mv zeiz hungh hec. Gengh oix zuqc diev camv haic nyei. Die longc jienv haic nyei gong-bou tengx hmuangv doic, da'yietv tengx hmuangv doic duqv njoux, bun dauh dauh mbuo nyei fu'jueiv duqv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv zeiz dorh fu'jueiv gan jienv mbuo sienx dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc. Lengc jeiv nyei mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, Yie mingh buangh ziex norm dorngx, ziex dauh. Mba'hnoi 12 hlaax naaiv, yie duqv njiec ndiev Naamh Bung zungv tengx ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo faix nyei ziangh hoc gan jienv domh mienh sienx hnangv. Hlo benx domh mienh daaih, ninh mbuo ganh mv duqv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, mv duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Yietc liuz mv duqv cingv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv gunv ninh mbuo, daaih gan jienv domh mienh faix nyei sienx daaih mingh zoux leiz-baaix zoux ziex nyungc hnangv. Ninh mbuo ganh maaih deix zungv mv duqv njoux, maiv gaengh duqv zipv njoux en bieqc ninh mbuo nyei maengc. Tov bangh norm qangx mbuox yietc zungv benx die nyei mienh, oix zuqc tengx meih nyei dorn meih nyei sieqv maaih buonc gorqv-zeic nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, zipv Ziouv Yesu bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, cingv Yesu bieqc ninh mbuo nyei hnyouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Dauh dauh die nyei gong oix zuqc tengx hmuangv doic, tengx mbuo ganh nyei fu'jueiv hnangv nor zoux. Tengx hmuangv doic njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox, benx die nyei mienh, mbuo setv mueiz nyei gong-bou, tengx hmuangv doic duqv njoux, tengx hmuangv doic sienx wuonv, tengx hmuangv doic njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Naaiv yaac benx mbuo nyei gong. Waac-corngh bun taux die, meih benx haaix nyungc die bun meih nyei fu'jueiv? Mbuo maaih ziex nyungc die yiem norm baamh gen. Maaih deix benx ndau wuov Ging-Sou gorngv buov longh buov dangv nyei die, mv nzang mv nziepv nyei die, ndorm zinh nziouv hmuangx zuiz nquin jienv yiem, diuv nquin jienv yiem, in nquin jienv yiem, baamh gen nquin jienv yiem nyei die fai? Mbuo benx buov longh buov dangv nyei die fai? Mbuo benx nzang nyei die. Meih nyei fu'jueiv funx meih benx haaix nyungc die? Se gorngv ih hnoi maaih mienh daaih naaic meih nyei fu'jueiv, naaic meih nyei dorn meih nyei sieqv, naaic gaax meih nyei die benx haaix nyungc die nor, meih hnamv daaih meih nyei fu'jueiv hnangv haaix nor gorngv? Fu'jueiv hnangv haaix nor saauv die nyei gong? Fu'jueiv hnangv haaix nor funx die nyei gong? Fu'jueiv hnangv haaix nor funx jaax-zinh bun meih? Meih benx haaix nyungc die bun ninh mbuo? Se gorngv maaih mienh mingh naaic meih nyei fu'jueiv, meih nyei die naaic dongh haaix nyungc die nor, meih hnamv daaih meih nyei fu'jueiv oix hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor funx meih, hnangv haaix nor saauv meih, hnangv haaix nor mborqv jaax-zinh bun meih? Meih hnamv daaih Tin-Hungh ni? Tin-Hungh buatc meih benx haaix nyungc die? Tin-Hungh hnangv haaix nor funx meih benx haaix nyungc die? Tov bun mv deix buo joux waac-corngh bun taux benx die nyei mienh. Da'yietv, meih benx haaix nyungc die bun meih nyei fu'jueiv? Da'nyeic, meih nyei fu'jueiv funx meih benx haaix nyungc die bun ninh mbuo? Da'faam, meih hnamv daaih Tin-Hungh funx meih benx haaix nyungc die? Tov bun mv deix buo joux waac naaic baqv taux die nyei hnyouv, mangc gaax mbuo benx die nyei mienh hnangv haaix nor dau mv deix buo joux waac naaic. Laih aac, tov dingh njiec mba'naaiv, juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo yiem Taiv deic bung, I Siem Bung i ndorm, liuz yiem Meiv Guoqv, Canada oc, yiem America bung se benx lungh muonz zanc mbuo duqv daaih juangc jienv hnamv taux corng taux die nyei gong-bou oc. Yiem jiez gorn dongh mbuo zoux die nyei mienh hnamv daaih, mbuo zoux die nyei mienh dongh mbuo duqv fu'jueiv gu'nguaaz faaux sin, mbuo zorng-mbenc mbuo nyei gong aqv, duqv liuc leiz mbuo nyei gong-bou aqv oc. Hnangv naaic nor, liuz dongh ninh yungz cuotv daaih, mbuo yaac fu-sux, mbuo yaac goux, mbuo yaac zorng-mbenc, mbuo yaac hnangv nor zoux die nyei gong-bou, mbuo yaac zuqc hnangv nor dapc die nyei heh, ndongx die nyei muoc. Liuz duqv hnamv taux maaih ziex nyungc, dongh ziepc zuoqv zoux die nyei gong-bou wuov deix nor, hnamv daaih dongh ninh mbuo a'hneiv nyei zoux. Mbuo die nyei gong-bou naaic mv zeiz hungh hec, mv zeiz yietc hnoi hnangv, mv zeiz i hnoi, mv zeiz yietc hnyangx, mv zeiz 10 hnyangx hnangv. Zoux die nyei gong-bou naaic, meih nyei fu'jueiv cuotv seix daaih, taux meih nyei fu'jueiv, hnamv daaih die maa nzuonx seix, taux mbuo nzuonx seix, mbuo nyei gong-bou cingx daaih ziangx nyei aqv. Nzunc baav dauh baav se dongh wuov fu'jueiv zuqc guei seix ndaangc fai se mbuo nyei gong-bou ziangx se dongh naaiv norm ziangh hoc. Mv baac se gorngv mv zeiz yietc dauh, mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv mingh caux Tin-Hungh yiem ndaangc fai mbuo guei seix mbuo daic ndaangc nor, mbuo nyei naaiv norm gong-bou naaic daaih oix zuqc ndaam jienv yietc liuz dongh mbuo maaih fu'jueiv, dongh mbuo se maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv norm baamh gen nyei aqv. Mv gunv hnangv jangx gorngv nor fu'jueiv faix nyei cuotv seix daaih, oix zuqc liuc leiz zorng-mbenc, uix ninh mbuo lorz ga'naaiv, uix ninh mbuo hlo, hlo faaux daaih, hlo faaux daaih mv zeiz ndongc naaic hnangv, zuqc aengx dorh ninh mbuo lorz zinh lorz nyaanh bun ninh mbuo fungx mingh horqc dorngh doqc Ging-Sou oc. Liuz mv zeiz doqc sou la'haaix hnangv, bieqc horqc dorngh doqc sou. Liuz fih hnangv nyei zuqc aengx nor njaaux ninh mbuo benx ziangh horngh nyei fu'jueiv. Naaiv yaac aqc nyei, aqc nyei liuz, dorh ninh mbuo hlo daaih mv zeiz zuqc aengx zorng mbenc mangc gaax daaih ninh mbuo mingh domh horqc dorngh fai, mingh domh horqc dorngh liuz ninh mbuo dorng jaa liuz za'gengh dorng, maaih deix mbuo gorngv, o, ninh mbuo dorng jaa liuz dorng fai mv zeiz. Ninh mbuo dorng jaa liuz ninh mbuo maaih hmuangv doic, mv baac mbuo nyei die nyei gong-bou za'gengh yiem nyei oc. Aengx goux mangc ninh mbuo aengx guen hnyouv hietv hnyouv bun taux ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo hmuangv doic ni, dorng liuz jaa ninh mbuo hmuangv doic baengh orn njien-youh orn-lorqc nyei fai, maaih nyanc maaih hopv nyei fai. Se gorngv ziepc zuoqv nyei die nor, gengh ninh gong-bou naaic gengh yiem naaiv, ninh nyei gong-bou haaix zanc jomc se dongh ninh dangx qiex, ninh daic nyei ziangh hoc. Mv baac hnangv jangx maaih deix nor, mv ziepc zuoqv, mv ndaam, mv zoux die nyei gong-bou, mv kangv ndongx die nyei muoc, mv kangv daapc die heh nor, fu'jueiv cuotv seix daaih maaih deix ninh zungv zorqv guangc aqv. Zorqv guangc, zorqv fu'jueiv zoux daic fai yungz daaih dorh mingh guangc haaix ndau fai oc. Hnangv naaic nor, gauh kaeqv yietc dauh dorn hnangv. Yie se yietc dauh dorn yietc dauh sieqv fin-saeng nor, o, maaih, gauh maaih deix banh zeic biaa dauh, biaa dauh fu'jueiv. Hnangv nor yietc dauh fu'jueiv gauh kaeqv yietc dauh dorn hnangv. Yie duqv zoux dorn nyei die, mv duqv zoux sieqv nyei die. Haiz oix duqv dauh sieqv daaih zoux die lorqc, mv baac mv gaengh haih, mv gaengh haih maaih, daaih mv maaih, daaih mv haih maaih. Ih hnoi haiz za'gengh haiz oix maaih sieqv daaih heuc mbuo zoux die nyei lorqc, duqv dauh sieqv daaih nor hnangv daaih, mbuo haiz, haaix zanc gorngv duqv zoux dorn nyei die, duqv zoux ndau wuov sieqv nyei die nor, gauh longx deix mv bei oc. Mv baac duqv zoux dauh dorn nyei die hnangv, mv baac laaih yietc dauh mv baac kouv nyouz, mv baac mv ndongc biaa dauh wuov dauh kouv. Fin-saeng biaa dauh gengh kouv. Mv baac se gorngv zoux die nyei mienh nor, se gorngv maaih hnyouv oix zoux die mienh nor, ninh maaih orn-lorqc lorqc. Hnangv fin-saeng gorngv nor, ceix baengh orn, ceix orn-lorqc, za'gengh maaih njien-youh nyei. Yie buatc nor zungv dauh baav naaic mv haih maaih wuov deix zungv gauh kouv. Hnangv gorngv mbuo zoux die naaic kouv mv baac benx orn-lorqc nyei kouv, njien-youh nyei kouv, a'hneiv nyei kouv. Se gorngv mbuo duqv zoux die, mv zeiz hnangv gorngv hnangv fin-saeng njaaux nor, gorngv nor yie buatc za'gengh zien nyei dauh baav ih jaax lungh ndiev naaic mienh oix zoux nqox mv oix zoux die. Maaih camv haic mv haih zoux die ih jaax lungh ndiev. Mv haih zoux die mv zeiz mv oix zoux die, mv oix maaih fu'jueiv, oix dorng jaa mv baac mv maaih fu'jueiv. Gengh haiz kouv nyei, deix sic gengh kouv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh se duqv zoux dorn nyei die hnangv daaih mv lauh, haih duqv zoux dauh sieqv nyei die. Se gorngv dorn lorz duqv nor, ih zanc nor lorz jienv duqv laah, lorz jienv duqv. Lorz nyaam lorqc, lorz nyaam lorqc, lorz nyaam daaih, nyaam daaih heuc mbuo zoux die nyei. Duqv daaih nyaam nor, maaih dauh sieqv bieqc biauv daaih nor daaih longx. Mv baac mangc mv gaengh buatc loh laah, mangc mv gaengh buatc loh. Zuqc longc mienh nyaam hnangv. O, daaih longc, oix longc mienh nyaam lorqc, oix longc mienh nyaam haic oc. Yie hiuv duqv mbuo mienh nor daaih zuqc longc mienh nyaam ga'yaauh lorqc. O, mienh muoz, wuov yiem naaiv dienx taaih nyei mienh haaix dauh maaih sieqv, jaax-zinh gaengh maaih gorngv waac mienh se caux gorx-kaeqv jiu dongh. O, laaix maaih naaiv gorngv, yie gorngv camv deix, yie gorngv camv deix, maaih naaiv gorngv, yie gorngv camv deix. Yie dangh duqv 29 nor, bieqc 30 hnyangx oc, 30 hnyangx. Dingh nyungc nor ga'nziex gorngv ninh doqc sou dorng haaix, ninh ziouc go haaix nor, nor za'gengh gorngv aqv, weic zuqc nduov wuov, mv baac yie buatc ninh horpc zuqc taux ziangh hoc dorng jaa lorqc, taux ziangh hoc dorng jaa haic. 30, yie buangv 30 hnyangx. Ong haic oc, 60 hnyangx, duqv 60 hnangv, gorx-kaeqv oix zoux ong haic aqv. Laah, oix zoux ong haic loh, oix zoux ong haic loh, hnangv daaih haaix zanc duqv zoux ong, gengh hiuv haic duqv zoux ong. Zeiz nyei, mbuo yie maaih deix hnyangx-jeiv naaic, mbuo buatc mbuo fu'jueiv taux naaiv Tin-Hungh mbenc mbuo hnyouv mv bei. Tin-Hungh daaih mbenc jienv mbuo yietc doix doix mienh yietc kang yietc kang hnyangx-jeiv. Mbuo faix wuov zanc mbuo maaih fu'jueiv, maaih fu'jueiv liuz nor, mbuo fu'jueiv hlo, mbuo oix bun fu'jueiv dorng jaa lorqc, mbuo oix maaih fun la'haaix. Zoux mbuo maaih hnangv gorngv maaih njien-youh, maaih njien-youh fai maaih hnyouv oix ceix jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mingh duqv go, mingh duqv tong ninh mbuo nyei maengc la'haaix nyei. Se gorngv yie zungv hnamv jienv nyei laah, nduov wuov zanc naaiv, se gorngv nyei dorn duqv dorng jaa maaih fu'jueiv, mbuo haih tengx ninh mbuo nyei fun, mbuo nyei fun haih tengx ninh fu'jueiv, ninh mbuo haih dorh haih tengx jienv mingh wuov douc nyei. Yie buatc se gorngv dorh zuov mbuo mv maaih mbuo ni, ninh dorng jaa maaih fu'jueiv ni, haaix dauh haih tengx ninh? Naaiv deix jauv naaiv hnamv nyei, hnamv nyei laah, hnamv nyei. Hnangv nor mienh mbuo, haaix dauh maaih sieqv jiu tong lorz gorx-kaeqv, caux gorx-kaeqv daav cing-jaa. Gunv binc caux yie daav cing-jaa maah, gunv binc mbuox maah, mbuox la'loz haaix lorqc. Mbuo nor, yie laah yie ganh yie mv haih ginv daaih bun ninh lorqc, mv baac yie haih dorh ninh mingh mangc nyei, dorh ninh mingh caux nziaauc caux gorngv waac jiu tong la'haaix. Gunv binc mbuox haiz zipv oc, haiz zipv, haaix dauh maaih sieqv, gunv binc caux yie gorngv. Mienh nyaam, mienh nyaam. Mienh nyaam. Nor se, nor mbuo hnamv daaih gorngv oix jangx oc lengc jeiv nyei. Dongh mbuo muangx dienx taaih naaiv deix nyei mienh, dongh mbuo duqv bieqc daaih muangx dienx taaih, muangx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv gauh camv nor, dongh mbuo mv deix die naaic ninh mbuo hiuv duqv zoux die nyei gong-bou nyei lorqc. Mv baac dongh ndau gorngv taux mbuo mingh saau lungh ndiev orqc, mangc yiem lungh ndiev bieqc taux jiex norm laangz orqc, maaih ziex dauh fu'jueiv gengh ninh mbuo maaih die fai maaih maa orqc, yungz ninh mbuo cuotv daaih mv baac mv nangc duqv liuc leiz orqc, maaih camv nyei maaih fu'jueiv orqc, dongh ninh mbuo yungz cuotv daaih bun ong bun gux ganh goux mangc aqv fai orqc, maaih camv nyei. Hnangv naaic nor se naaiv mbuo gauh guen hnyouv se guen hnyouv taux mv deix lorqc, ndortv hnyouv caux mangc korv-lienh dongh mv deix fu'jueiv. Mv baac se lengc jeiv nyei hnamv jienv gorngv yiem jiu-baang nyei fu'jueiv orqc, dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei fu'jueiv mv deix, ninh mbuo maaih die maaih maa hnamv Tin-Hungh naaiv deix nor, hnamv daaih ninh mbuo liuc leiz naaiv deix orqc, ninh mbuo haih liuc leiz naaiv deix gong-bou weic ninh mbuo nyei fu'jueiv mv gunv zorng-mbenc nyei jauv fai orqc, zorng-mbenc longx nyei jauv bun ninh mbuo ziux goux fu'jueiv fai orqc, zaangv baengh orn yiem hmuangv doic fai orqc, zoux ei laengz nyei ngaengc waac fai ziepc zuoqv nyei jauv naaiv deix yietc zungv nyei nyungc-nyungc naaiv mbuo hnamv jienv gorngv mbuo yiem mbuo hmuangv doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang doic gu'nyuoz hmuangv doic nor, mbuo zungv haih maaih naaiv deix hnyouv, haih maaih naaiv deix jauv, yaac oix liuc leiz oix zoux longx haic nyei jauv bun taux mbuo nyei fu'jueiv, bun taux mbuo nyei dorn, bun taux mbuo nyei sieqv. Hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, duqv seix zoux die, zoux maaih dorn hnangv mv maaih sieqv orqc. Hnangv yie ganh nor, nza'hmien buonc nor maaih dauh dorn maaih dauh sieqv. Nzunc baav mbuo hnamv taux gorngv mbuo gorngv sieqv gauh camv deix sieqv naaic gaax, ziouc hnyungv gorngv deix dorn, ziouc hnyungv gorngv deix gorx orqc. Fai nzunc baav mbuo gorngv gorx camv deix nziex gorx naaic gaax, ziouc hnyungv gorngv mbuo nyei sieqv camv deix, mv gorngv ninh nyei muoc camv deix orqc. Jiex nzunc nor mbuo oix zuqc aengx porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv, o, hnangv maaih deix dorn hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, yiem yietc caamx nyei hnyangx-jeiv hnangv 10, 19 orqc, 13, 14, 15 taux 20, 19 orqc, naaiv deix caamx naaic ninh benx hnangv jangx gorngv doix-dekc. Mbuo nzunc baav mbuo oix zuqc hnangv jangx gorngv, jangx fin-saeng gorngv mbuo oix zuqc maaih noic diev, gengh oix zuqc longc noic diev nyei, jiex nzunc gengh oix zuqc longc noic diev. Mbuo gorngv longx nyei, mbuo gorngv longx mv baac ninh mbuo mv haiz benx longx nyei jauv. Mbuo hinc hnamv nyei jauv bun ninh mbuo mv baac ninh mbuo mv haiz, mv zeiz benx hnamv nyei jauv bun ninh mbuo. Mbuo oix liuc leiz longx nyei jauv bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo haiz benx la'nyauv zuqc ninh mbuo. Hnangv naaic nor jiex nzunc gengh oix zuqc longc noic nyei, oix zuqc longc noic diev. Jangx hnangv fin-saeng gorngv nor, jiex nzunc nor zungv haih nzaeng jaax nyei fai orqc, jiex nzunc zungv gorngv mv maaih noic diev nor zungv haih jangx haih caux fu'jueiv mborqv jaax fai. Ok laah, oix zuqc bun fin-saeng maaih deix hnyouv tipv nqa'haav liuz nor, yie oix zuqc cuotv naaiv kaeqv dorngx aqv. Naaiv zuqc lamh lungh aanx aqv. Bun deix fin-saeng nqa'haav maaih deix hnyouv tipv fai fin-saeng, bun deix zoux fin-saeng tipv aqv. Se ga'laaix nyei waac se mbuo duqv maaih buonc benx die nyei mienh, za'gengh benx kuv ndau wuov qangx bun mbuo, yaac benx Tin-Hungh nyei domh en domh fuqv bun mbuo haih duqv benx die. Mbuo benx die nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh benx mbuo tin-dorngh Diex. Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Aeqv, mbuo benx die nyei mienh nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv dongh la'nyauv wuov deix mbuo oix zuqc guangc bun ninh mbuo, oix nyaangc bun ninh mbuo. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv nor nyaangc bun mbuo yaac guangc bun mbuo. Mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix camv, tin-dorngh Diex zungv hnamv mbuo gauh camv jiex. Hnangv nor mbuo benx die nyei mienh yietc nyungc mbuo zuotc duqv se mbuo nyei tin-dorngh Diex gauh longx mbuo, gauh hnamv mbuo, gauh korv-lienh mbuo, gauh hnyouv ndaauv bun mbuo. Mbuo benx die oix zuqc longc hnyouv nyei zoux, zoux taux benx ndau wuov kuv die bun mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv se benx setv mueiz nyei waac. O, hnangv naaic se laengz zingh fin-saeng oc. Ga'kengx nor mbuo jiu tong diqv dien dinh norm leiz-baaix luoqc, oc, mbuo oix zuqc dingh yietc norm hnoi zeiz nyei haah? Zeiz nyei oc laah, mbuo oix zuqc dingh yietc norm hnoi. Weic zuqc mbuo dienx taaih laaix cuotv zuqc ndau wuov fangx buangh wuic oc, fai mbuo Iu-Mienh nyei wuic, fingx mienh nyei wuic yiem naaiv Zingh Haiv oc, yiem naaiv Zingh Haiv. Yiem naaiv leiz-baaix feix, leiz-baaix hmz caux leiz-baaix luoqc oc. Mv zeiz yiem leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc caux leiz-baaix hnoi oc, se naaiv se mv duqv buangh mienh muoz yiem naaiv oc. Naaiv se tov mbuox tong. Mv baac maaih dienx taaih nyei ndau wuov, dienx taaih naaiv cuotv taux norm fangx zeiv nyei wuic, maaih mienh camv nyei lorqc, maaih mienh camv nyei. Mbuo mangc mienh la'haaix se mv zeiz gorngv sienx Giduc mienh oc, mv zeiz sienx Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo mv gorngv taux sienx fim nyei jauv, mv baac gorngv taux mbuo douh zong mienh nyei jauv la'haaix aqv. Naaiv se gunv bieqc dauh muangx, dauh muangx yaac duqv nyei oc. Laengz zingh. Hnangv naaiv se jiu tong bun taux mienh muoz oc. Laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, meih mbuo ih ndorm yaac fih hnangv nyei yiem naaiv Taiv deic, yiem naaiv Esie Bung fai ih muonz oc, meih mbuo yiem ganh bung ziex norm guoqv, meih mbuo yaac duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv juangc jienv mangc, juangc jienv hoqc hiuv camv nyei. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc, duqv zipv Tin-Hungh en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv liuz, mbuo dingh oc yietc norm leiz-baaix, mv gunv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc fai leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc 10 norm ziangh hoc mbuo dingh yietc norm leiz-baaix oc. Liuz jiex naaic liuz mbuo aengx manc-manc daaih nqaang nzuonx daaih buangh doic oc. Norm norm ziangh hoc fin-saeng daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo gaux longc, bun cong-mengh yie mbuo gaux longc yiem yiemc Ziouv nyei gong. Ziouv hiuv duqv yie mbuo baamh mienh cong-mengh gengh zoqc haic. Maaih ziex norm dorngx yie mbuo oix taan, oix njaaux, oix gorngv, mv baac yie mbuo yaac maiv haih gorngv nzoih, gorngv maiv toux, dongh yie mbuo gorngv daaih mv zuqc nyei, mv horpc nyei dorngx, tov Ziouv guangc zuiz bun. Tov Ziouv Tin-Hungh bun muangx nyei mienh, zipv hoqc nyei mienh, ganh haih duqv bieqc hnyouv camv. Mv gunv yie mbuo njaaux zoqc, yie mbuo njaaux duqv hepc, mv baac bun Ziouv nyei waac benx ndie, bun Ziouv nyei waac benx hnyouv qaqv tengx dauh dauh benx die nyei mienh, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei gong-bou se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux yie mbuo nyei buonc. Mv dungx pienx Ziouv Tin-Hungh, yaac mv dungx pienx yie mbuo benx die nyei gong-bou, oix zuqc ndongc die nyei muoc, ndongc daapc die nyei heh, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei zoux, yietc nyungc zoux daaih bun Tin-Hungh haih duqv zipv ceng, duqv zipv taaih yiem yie mbuo dorng jaa nyei jauv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ih zanc muangx jienv nyei nqa'haav hingv aengx koi muangx dienx taaih nyei benx die nyei mienh, bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv, duqv zipv za'eix yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh jienv yie mbuo mouz laanh mienh haih hinc kuv nyungc zeiv, haih hinc longx nyei Singx Lingh nyei biouv yiem yie mbuo nyei maengc. Dorh ziex haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mienh muoz se laengz zingh mienh muoz oc, yaac laengz zingh fin-saeng yaac caux laai caux jienv. Hnangv nor mbuo dingh njiec oc, mbuo hitv njiec liuz nor, dingh nor leiz-baaix mv duqv buangh, dingh nor aengx jiex liuz dingh nor leiz-baaix nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh daaih. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc, laai. Bye oc, baengh orn nyei oc, baengh orn nyei nzuonx Zingh Maix oc. Dangh zuqc mingh caux diuh maengx janx nyanc dangh hnaangx oc, dangh nduov yietc norm ziangh hoc mbuo mbenc jienv nyei nor oc.